Aqqalunnguarlutik. Nerrivimmi nunatsinni nerrivimmi arsaarnermi pissartanngorniunnerit ullut kingullersaat ullumikkut semifinalit, finalillu ingerlanneqarput massakkullu nalunaaqutaq taamaasinerani ataasinngornerani finalit aallartittussanngorpugut, ullaarli qulingiluanik aallartippugut. Eqqaalaarsinnaavarput massakkut marlukkaarnermi finalit aallartissapput, tassanilu assigiinngiiaalaartunik takusaqassaagut aamma. Meeqqat nukarliit marlukkaarnerat, iligiiaarnerat, niviarsiaq nukappiaqqallu, nukarliit tulliisa, taava juniorit iligiiaarnerat aallartissavarput. Massakkut ikani nerrivimmi aallakaatitsigisartakkatsinni piareersartoqarpoq. Tassa imaappoq eqqaallattaareerpara unamminerparujussuit ingerlanneqarput, isua erserpoq, taama oqartariaqarpoq. Ullumikkummi unamminerit massakkut 70 tungaannaanut sinnereerpagut. Aallarteqqaaratta tallimanngormat ulloq siulleq unamminerit 572 ingerlappagut. Ippassaq ikinnerungaatsiartut taavalu ualiartornerani unamminerit tamakkerniartussaassallugit. Ullaatungaani ullaaq qulingiluanik aallartikkatta semifinalit mixed doublemi iligiiaarluni, akuleriaarluni iligiiaarnermi nukarlerninngaanniit inersimasut senior tungaanut ingerlanneqarput. Qulininngaanniit semifinalit iligiiaarnerit aamma taakku ukioqatigiiaat ingerlanneqarput. Aqqanerninngaanniit ataasiakkaarnerit ingerlanneqarput, tassanilu pissangalaavissummik ingammik inersimasuni takusaqarpugut. Nalunanngilaq taakkua finalertillit teqinngorniunnissaat nuannerniartut. Ullut qeqqanut mixed double finale ingerlatereerpagut. Tassanilu ualiartornerani inernerni saqqummiussinnaassaagut. Ullut qeqqaninngaanniit aamma ingerlannikuuagut angut utoqqasaat, utoqqasaaniilli angajulliit veteranit ataasiakkaarnermi semifinale. Tassa massakkut ataatsimiit aallartissutiginiarpugut meeqqat nukarliit ikani nerrivimmi assiliissuteqarfiusumi taakku niviarsiaq piareersarput. Tassani K33, K-1933-meersoq Aviaq Knudsen iligalugu Aila Bibi Knudsen unammissallugit PNAB 2015-imeersut Paamiormiut Nielsen Andreasen aamma Dora Maria Poulsen. Tassa aallartinnissaminnik piareerput taaka. Qaqortormiut aallarteqqaarput. Tamaat killinnerup nalaani tassa pissangarpasilaarnerit takkuttarput. Unamminerit aalajangiisussat tikinneqaraangata pissanganermini aqutsisinnaanerit ersertarpoq taavalu periutsitik allanngortinnaat taakku unammisut, ingammik meeqqat, inuusuttut meeqqaninngaanniit qummut iluatsitsinnerusoq takusarpagut. Unamminerparujussuit ingerlanneqaraluartut, qujanartumik imatut ajutuuissumik suli maannamut takunngilagut qujanartumik. Tassa ilaa qasunerpianik ippigusuuteqartartut takusarput tupinnanngilaq aamma ullaami unnummut Ullumi pingasuni ataannartumik unammisaqattaaraanni tassunga killittoqarsinnaassappat. Ukua takusinnaavara Qaqortormiut 3-4, 6-4 siuaqqasut massakkut Paamiormiut aallartitsipput. Pointinnallutillu 5-6-imut angutingajalugit. Tassa naligiilertik massakkut saavi Qaqortormiunnuuppoq. Iluatsilluarsinnaarlugulu Paamiormiut arsaq pissarsiaraat. Tassa uani takusinnaavarput aqutsisuisa unikkallartikkaat, timeoutertikkaat. Ukua siuaraluarsinnarlutik Paamiormiut unamminertik mumillugu siualermata, tassa aqutsisuisa unitsipallappaat, aaqqitassaallutik aaqqitseriarlugit. Kisianni aamma uninnerinnarmiluunniit tassani pissutsit mumeriataartarput tassa bordtennis nuannequtaasa ilaat. Tassa aamma Paamiormiut pointinnaqqipput, 8-6-imik siuarlutik. 6. Ja, 8-6 Paamiormiut aallartitsissapput. Tassa pointinnaqqipput, 9-6. Qulaatilaarpaa. Tassa massakkut naligiilaartupilussuupput sætti siulleq. Paamiormiut ataaseraannik sætti siulleq ajugaassavaat. Ja, tassa ajugaassavaat. Uani takusinnaavarput, uani Paamiuni niviarsiaq aallartitseriartarnerat, oqartarnittut underskruerlugu arsaaq sakkortuumik kalluarlugu, kaavisorujussuarlugu taamaasillutik illuanut akiseriartussap ukununnga nitsinut toqqaannartumik utertittarpaa kiverialaanngikkaanni taamatut utertaramik. Tassani nalunanngilaq ilitsersuulluarneqarsimasut qanoq aallartitseriartarnersut. Aqutsisuusartut nalunngilaat suut aaqqitseriassanerlugit. Taavalu unamminerit pingaaruteqaleriartorneranni imaattarpoq suut sanngiiffii, unammisassamut sanngiiffii aamma nalinginnaasumik takoreersimasarlugit. Aallarteqqippugut. Uani saavit likinneranni muminnermi saaverfigisartagaq paarlaattarput. Aatsaannguaq tassa niviarsiaq aappaat malugisimallunga aaqqitsippaa. Kisianni kina saavertussaanersoq nikittoortoqarsimappat aaqqiinnarneqartussaavoq pointit nikisinnagit. Saavertussaq tulleriiaarnera iluarsiinnarlugit. Takusinnaavarput massakkut Qaqortormiut siuaallakkaluarsinnarlutik angutipput. Massakkut aallartitseriarnissaq Paamiormiut tiguaat. Pointinnaqqillutillu maluginiassavarsi qanoq aallarteriarneraa. Tassa taamatut akunnattoortitseriartarput. Iluatsiviillugulu pointinnappatillugu naligiilerlutik. Tassa inissitsilaariarlugit. Tassa qulaatilaanngualaarpaa. Tassa uani saavinik pitsaasunik aallartitseriarnissaq pingaartorujussuusarpoq pointinnattarineqarpoq affaasa missaa. Tassa saaviniittarput ingammik saavillaqqippat. Illuatungaani akunnattoortitseriarsinnaanerat tassani pingaaruteqartorujussuanngortarami. Kalaatilanngorarpaa. Massakkut tassa Qaqortormiut syvippallapput 7-4-mik. Tassa aatsaannguaq unillatsiarneq tassa taamatut sukkatigisumik kinguneqarpoq allaat Qaqortormiut pointinik arlalissuarnik syvippallassinnaallutik. Massakkut Qaqortormiut syvaqqapput 6-8-mik. 8-7. Niviarsiaqqat naligiittutut oqaatigineqarsinnaapput. Illuatungaaniit massakkut Paamiuninngaanniit timeoutitsippai aaqqeriarniarlugu tassami una anguniartussaavaat illuatungaanit angummatinnginnissaat. Ukua ingammik kinguaqqasinnaarlutik angummakkaangamik qiimmariallaqqittorujussuugamik taamaammat pissutsit sukkasuumik tassani mumisinnaasarput. Aallarteqqipput, Paamiormiut anguteqqipput 8-8. 9-8. 9-9, naligiussapput massakkut aallartissapput Qaqortormiut. Siuarput Qaqortormiut. Qaqortormiut aallartissavaat, 10-9. Qaqortormiut ajugaangamik massakkut ikitserput, taava tredje-sætsertariaqalissapput taamaasillutik. Uani Paamiormiut unammineq matunngitsooramikkit taamaasillutillu tredje-sættussanngorlutik. Taamaasinnerani, taamaassoqarnerani pingaaruteqartorujussuusarpoq meeqqat unamminermi misiliillattaareersimasut ilikkartarpaat eqqissinaniarnissartik taavalu sukkavallaamik inernilinginnissartik naammagittarsinnaanerat ilaa meeqqat pikkoriffigisartorujussuugaat, unamminermi ingammik aqulluarneqarsinnaagaanni aqukkusuminninngaanniit. Taava tassani uani takussavarput qanoq ukua Qaqortormiut malunnartumik qiimmaallattorujussuupput Paamiormiullu malunnartumik nikallivallalaarlutik kisianni takoriartigu una sæt pingajuat qanoq inissikkumaarnersoq tassani aallarteriarneq apeqqutaasussaassaaq. Malunnarsissoorlu pissanganerup tikilerai ikkuani niviarsiaq unammisut massakkut. Ukua qiimmattupilussuupput K-33-miut. Paamiormiut aallarteqqissapput. 2-2. Malunnarpoq niviarsiaq aappaata sanngiiffigisinnaasaat takoreersimagaat taamaammat arsanik utertitsisarput nerriviit isuata tungaanut portulaartumik. Taakkua arlaleriarlutik takoreerpugut. Nalunanngilaq tassuuna ilitsersuunneqarsimasoq. Qaqortormiut 5-3-mik siuarput. Ikiuuttuarsinnarput 5-4. Paamiormiut anguteqqipput 5-5, massakkut aallartitsissallutik. Taanna Qaqortormiut iluatsillattaavaat takisuumik portusuumik utertitsisarneq tassani malinnaamik akerai akunnattoortarput. Qaqortormiut 7-25-arput. 7-6, Paamiormiut pointinnerlutik. 7-7. Pissangarpasinneq takkuttalerpoq. 7-8. Tassa uani pingaarutilorujussuarmik inissippoq, timeoutissat tamarmik atoreerpaat. 9-8. Semifinale Nuukappiaqqani Nukarlerni. Tassa sukkavallaamik. Sukkavallaamik unamminerup imaattumik inissinnginngissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Isumaqaraluarpunga timeout atoreeraat tamarmik. Dommerimik orninneqalaarnissaat pisariaqarpoq. Bronzennanniuttussat. Mesterskabet nummer 11-mukarpuneqarput. Angutinnukarliit marlungaarneqarnut. Brian Sundin. Aamma Rose. Nummer 48, unammissassulu Aputsiaq Motzfeldt, aamma Frederik J. Rødgaard, 2030. Ja, tassa takusinnaavarput Paamiormiut unammineq mumikkaat kinguaraluarput kisianni tassa malunnartumik sukkavallaarsuarmik unammineq matuniarsaarinnginnamikku tassa malunnarpoq naammagittarlutik unamminermik mumitsisinnaanissaat tassani ilitsersuunneqarsimasut. Nuannertaqaat ilannguit takusarpagut sukataarnerup pianik ilai qulliikkuullu unammisut isiginnaartarpagut. Inequnartaqaat. Kisianni uani nuannisarput meeqqat. Tassa niviarsiaqqat nukarlerni finale siulleq piareerpoq. Tulliani unammisussaapput nukappiaqqat Miki Mikaelsen aamma Victor Fontaine K-1933-meersut, unammissallugu Thomas Petersen aamma Anguteeraq Hegelund aamma PNAB 2015-imeersut. Tassa taakkua klubbit K-1933, PNAB 2015 Paamiormiut meeqqani ingerlaqqittaqattaartunik meeraateqarput. Tassa imaappoq taakkua meeqqat sungiusarluarneqarsimapput, takusinnaavat aamma iluatsikkaangamik arsaq ajunngitsumik aallarteriartarpaat taaka unamminissamut piareersarput. Taaka overdommeri aappaa Hugo G. Svensson dommerimik inissiiniarpasippoq. Una unammillernarsinnaasarpoq, unamminerpaarujussuup ingerlanerani dommerinik, tassami timersuutinik allanut naleqqiullugu ataatsimoortorsuulluta unammisaratta ukioqatigiiaat nukarlerniit angujillernut utoqqasaanut taamaammat uatsinnut dommeriffigisaqattaarneq atortarparput. Taamaammat unamminerit pingaarutillit pineqaleraangata dommerissaaleqinalaartarpoq. Kalaallit Nunaanni dommerit arlalissuit dommerit allagartaqarnikuupput. Kisianni aamma taakkua dommerinermut saniatigut unammisartuupput. Massakkut takusinnaavara Maren Jensen, TTC 12-imeersoq, tamaani Nuummi Klub dommeriulersoq. Maren Jensen aamma dommeritut allagartaqarpoq. Aakkua Paamiormiut unammisussai takusinnaavagut uani assip ataatungaani aqutsisuminni oqaluulluarneqartut periutsuut atussaneraat qanoq unammissanersut. Imatut immaqa nalaatsornagit pattaanut ilaanni isikkoqarpasittarsinnaagaluarpoq kisianni aqutsisut qanoq peqqussutaat qanoq unammeriutsit nalinginnaasumik atorneqartarput taakkua makkua meeqqat unammisartut misilittaalereernikut aamma ilikkartarpaat. Qanorlu unamminermut ajornartorsiulissagunik aamma unammineq mumeriassallugu tassa. Taakkua unamminermut aqutsillakkattut aamma tassa imaappoq misilittagartuut unammisartuit ajugaangajupput. Imaassinnaasaraluarpoq ilaanni illuatunguminninngaanniit unammisaminninngaanniit immaqa sannginnerulaaraluartut arlalitsigut kisianni aqutsisuminniit aqunneqarluarnermikkut periusissaminnik ilitsersuulluarneqarnermik ajugaasartut takusarparput taakkua aamma. Aamma takusinnaavakka aajukua assimi tulliullutik aamma unammilersut trinngorniuttut, ukua assimi qaninnerat Ilulissarmiut Nagdlunguaq 48. Taavalu unammissallugu K-1933. K-1933 meeqqani semifinalimi finalinullu annguttorpassuaqartarpoq, Qaqortumi nerrivimmi arsaartarpoq meerarpassuugamik taavalu ataavartumik aallunneqarlutik sungiusarneqartarlutik taannartaa malunnarpoq. Aamma unammileraangamik nunaqqatiminni, holdeqatiminni illersorluarneqartarput tassani uummaarissumik unammillaqqittarput Qaqortormiut imminnut holdeqatigiillutik ataqatigiilluarnerat malunnartarami isigalugu. Tassa massakkut unamminerit pingasut ingerlapput, aakkua aallartipput, Paamiormiut ataatsimut pointinnapput. Maren Jensenip kikkut kina aallarteqqaartuunersoq, kinalu akisusussaanersoq imaattorpaa, inissikkallarpaa, tassami mumikkunik aamma saaveqqut tigussussarput mumikkussaapput, paarlaattussaapput inimut. Tassa unammilluataarnialerput, massakkut Qaqortormiut aallartitsissapput. Aatsaat Pilaannguaq takusatsinnik malugisinnaavara ukua sakkortunerup, uummaarinnerup, tassa angajulliulaarput nukappiarput taamaattumillu unammineq aarlaqarnerusunut misileereerneq puulti. Imminnut unammilaarujussuarniarpasippoq massakkut naligiipput 3-3-llutik. Pointi Paamiormiunut. Tassa takusinnaavara uani aallartitseriallaqqat arpikitsunnguit underscorillit tiguuminaasinnaasut aallartittarpaat taamaasillutillu sukkasuumik pointinnapallattarlutik. Soorlu aallartinnik kingorna oqaatigiga pointit affaat missaat saaviniittarput, soorlu aajuna tiguuminaatsippaa taanna saavoq. Taanna nalunanngilaq uteqattaassagaat taanna. Takusinnaavarput uani siullertusani qanoq utertinnissaa iluarsereeraa Qaqortormiut. Uani takusinnaavarput loopimik taasartakkatsinnik utertikkaa arsaq nerrivimmi tukkaagami qummut tammittarpoq taamaasigaangami sungiussimanngitsoq akiuminaallugu. Paamiormiut pointinnartarput. Malunnarpoq una sæt sukkasuumik pileraat, T-57-erpavoq, PNAP 2015 Paamiuneersoq. Massakkut saavik K-33 aallartissavaat. Taamaalillutik Paamiormiut sæt siulleq ajugaavoq, 11-6 til PNAP 2015. Aajukua ingerlalluaraluarluniluunniit oqaluunneqarput. Eqqissimanissaq ingerlanimisut allanngortitsivallaannginnissaq aajuna Henrik Ottosenip tassa Paamiuni nerrivimmi arsaartartuni aqutsisutoqaq tassa suut iluarsassaaneraat inissitserpaa. Illuatungaani aqutsisoraat unammisut Ujarak Joelsen ukiorparujussuit nerrivimmi arsaarnermut ingerlatsinnik peqataanikoq. Aammalu nerrivimmi arsaarnermut kattuffiinni ataqqinaamik ilaasortaaraluni kuusarput. Paamiormiut periusip allanngortinnagu ingerlartarput. Soorlu illuatungaani Qaqortormiut pissangarpasinnerulaalerlutik pissutsit. Meeqqat takusinnaasarpagut periusaat qerattaleraangat soorlu una akiseriartoq. Qerattarpasinnerulaalerluni, soorlu nalernerpasinnerulaalerluni tassunga killikkaanni sapinngisamik qaangiuppallattariaqarpoq tassunga killinneq ingerlaqqissagaanni. Massakkut 2-2-mik Paamiormiut angitsipput. Tassa kusanartumik saavik akiuminaatsumik aallartittaraanni pointinik katersisallattarpiusarpoq. Aajuna inersoriavissoramiuk nerriviit illuatungaaniikkami. Iluamik inissimaqqissaanngikkaanni qanorlu paarlakaajaalluni nikittaqattaarnissaq inissimanngikkaanni illuatungaaniittut ingerlaannaq takusarpaat taannalu atorluapallallugu aatsaannguaq taannertaa takuarput. Qaqortormiut 2-5 kinguaqqapput. Bronzekamp. Mixed duel. Paamiormiut syvippallapput, Qaqortormiut arlaannik qanoruisoqanngikkunik anguniapiluulersinnaapput. Malunnarpoq nalornisuuersuttaqattaartoq taannalu Paamiormiut atorluarpallappaat tassa massakkut timeoutertippai aqutsisuata Henrik Ottosenip. Timeoutit pingaartorujussuup qaqugu timeout atussallugu nalunngilluarnissaa massakkut takusinnaavarput 2-7-imik kinguaqqasut. Tassa piffissaq eqqortoq atorpaa, 8-9-mut pisut timeouteraluaruni isumaqarpallaanngitsoq. Qaqeriassagunik tassa massakkuusariaqarpoq. Taamaakkuni ukua point sisamat sukkasuumik pissarsiarisinnaavaat tassa pingasut pointinnakkut tassa guldinnassappat Paamiormiut. 3-8 Qaqortormiut aallartitsipput. Ja. Paamiormiut 12 qulakkiipajaaleraat 9-3-mik siuaqqapput. Uani asuliortuunnginnissaq aamma pingaartorujussuuvoq taama siuarpallaaraanni aamma qasukkariataarsinnaaneq pisarami. Soorlu uani misileraalaalerput, inittoorutigisinnaavaat taanna inissippallanngikkunikku. Qaqortormiut pointinngortaqattaarpallapput, ukua imaattukkut. Paamiormiut imminut ajugaareertutut inissinnginnissartik mianersuuppallaannginnamikku takusinnaavara malillugu. Tassa point ataaseq pissarsiariunikku tassa ajugaassapput. Qaqortormiut pointinnaqqipput 10-7 Paamiormiunut. 8-10. Qaqortormiut massakkut tassa angunnissaminnik periarfissaqarput. Paamiormiut unittuusipput. Pointerpassuit eqqarpaat qasukkaramik tassa angutissinnaapput immaqalu sæt annaasinnaallugu. Imaappoq dommeriat unammiartoqquneqarput tassa taamatut pissutsit ingerlasarput. Tassa takusinnaavarput pissutsit qanoq sukkatigisumik nikissinnaasut massakkut 10-teerput unammineq matoortussaagaluarlugu. Tassa Qaqortormiut siuarput, ataatsimik pointinnakkut sætinnassapput taavalu periarfissanillit. 11-11. 10-10-ertoqaraangat pointit marlunnik qaangerniutilerparput. Taava 11-11-ertoqarmat, Qaqortormiut pointinnapput. Uani pingaarutilerujussuaq AMK-kkunneq anngorfissaraluamik saavit iluatsinngitsoorpaat, saavit pingaaruteqarfiani imaat kukkunagut iluatsinneqartussaapput. Paamiormiut periarfissaqarput ataatsimik pointinnakkut ajugaanissamut. Siuaqqap massakkut 13-12. Takusinnaavarput Paamiormiut ajugaapput 14-12. Uani tassa bordtennis ilisarnaataa ersaariukkumut takuarput, tassa siuaraluarput 9-5-imik. Kisianni qasukkarlutik, misileraallutik, pinnguaasaleraluarnertik takusinnaangajappaat. Kisianni akiunermut ajugaapput. Aajukua unammi aqutsisui imminut qutsavigipput aamma. Jeg synes heller ikke, vi skal ud med, Fjerne lige de score. Han sagde, Du satte, ja, du skal bare ud. tuniniarsimasut pisariaqartippagut. Nerrivik nummer 12-imut. Dommeritut allagartappit. Nerrivik nummer 12-imut. Massakkut issiaqatigaara Aqa Kaali Indsatsen, Napa 86-imi Atammimminngaanniit tikilluarit. Qujan. Illit qangali aamma nerrivimmi arsaarneq ingerlataqavat aamma nunanut allanut unammisartunut ilaasorput siornatigut. Ukiut arlalianinnguit peqataasanngeriarlusi uteqqippusi ukioq manna. Qanoq ingerlavisi? Ukioq manna assut oqarani immaqa nutaraavugut. Makkua ukiut tamaasa peqataasartunut sanilliutissalluta ingerlaniarnikkut assut inorsalersimalluta malugisinnaavarput. Unalu aallartiffik qaninnermik taavalu nutaanik tiguserusunnermik aamma takornariartussanik. Aap. Taamaammat ingerlaffik taamaattoq naammagisimaarparput. Tassami. Ja. Tassami nalunaqanngilaq, Napa 86 Atammimmeersoq ukiorparujussuarni peqataasartoq. Aamma aatsaannguaq eqqaavara tassa unammisartunut pitsaanermut inissittarput siornatigut. Tassa massakkut aallarteqqippusi, qanoq pilersaaruteqarpisi ukiuni tulliuttuni, qanoq illit oqarnertut anguteqqinniarnissassinnik? Eqqarsalersitsisorujussuuvoq arlalinnik isiginerit makkua sanilliullugu. Soorlu una peqataatitaqarnissamut suliniarfipput siulleq sukkasuumik ingerlagami. Taava massakkut pilersaaruteqarnissamut periarfissat annerusut takoreeratsigit maani qanoq ingerlaaseqartoqartoq. Suliniarfissat arlallit anguniagaqarluta periarfissat taakkua inissitsiterisariaqarfigivagut. Soorlu sungiusarfiit, sungiusarfinnillu piffissaqartitaanerulluta tunineqarsinnaanissarput anguniarsinnaanissaanut. Taavalu annerusumik meeqqat inuusuttuaqqallu soqutiginnittut, soqutiginninnera aallaavigalugu siuarsarnissaa anguniarusunnarpoq. Una uterfigilaariarutsigu illit tassa arnani nunanut allanut unammisartunut siornatigut peqataasarputit. Taamanikkut peqataasarnerup nalaani unammeriaatsit, ullumikkut unammeriaatsit arlaatigut assigiinngissuteqarpat? Ja. Taama oqariartuuteqarfigisinnaavara. Soorlu siornatigornit massakkut aallunneqarneruneri takussaagami taavalu taamanikkut pissutsit allaanerumaarput, isigisat nutaanngorsimapput kingumut qiviaraanni taamanikkut unammiuaarfigineqartartut. Eqqarsaatigalugu. Massakkut nutaasorujussuupput, inuttaat nutaasorujussuupput, ikittualunnguit ilisarnartut. Landsholditullu ingerlariaatsit massakkut annertunerusumik ilisimasaqarfiginagit, nutaatut pulanartorujussuugamik massakkut. Imaattoq annerusumik ukiut arlalialuit malinnaaffiginikuunagit. Iseriartorfittut massakkut isiginarnerulluni. Aap. Pigami. Aap. Una soorlu unammeriaatsit sukkatsissimappat, sakkortussimappat, soorlu kalaallit arnartaat eqqarsaatigigaanni? Imaattukkut. Unammeriaatsit allaanerulersimanerit aamma malunnarpoq soorlu sungiusarneqariaatsit aallussinerillu nutaanerusutut isiginarseqqapput aamma. Suu. Annerusumik allannguuteqavinngikkaluarlutik kisianni pikkorissunik siuariartortunik aamma allanik takussaasoqarpoq. Tassami una immaqa nikeriarneq annertooq takusinnaavarput ukua angut inuusuttut akornanni. Sakkortoorujussuupput ukua pitsaanerniittut. Danmarkimut unammisaqattaartartut, nunanut allanut unammisaqattaartartut. Tassani malunnarpoq kalaallit arnartai suli annertungaatsiartumik angunniarnissaminnik aamma suliassaqartut. Tassani takusinnaavara uanga una brikki suli atorneqangaatsiarpoq, ukuali angutit qiviaraanni nunanut allanut unammisartunut assingusunik saassusseriarneq ammaanissamik tassani samminerullutik. Uani soorlu kalaallit arnartai soorlu una brikkernertik soorlu muminniartariaqalissagaat piffissami qaninnermi nunanut allanut unammisartunut eqqarsaatigalugu taanna. Ippassaq aamma eqqaasinnaavarput kattuffimmi ataatsimeersuarpugut. Kattuffimmi ataatsimeersuaratta siulersuisut ingerlaqqipput, tassa aningaaserisoq siulittaasutulli tassani ukioq manna qinigassaagami. Taava taakkua ingerlaqqillutik tassa kattuffik taama eqqaalaanngualaariarlugu. Ilissi unammisartunut qanoq medaljanik qaninnguaqarpisi? Isiginiakkakka naapertorlugit utoqqasaat taakku. Aap. Pissarsisut tusarpakka. Aap. Uku meeqqat annerusumik isiginiarnikuunermi utoqqasaartai ingerlaqqippallattarput. Aap. Arlallit marlunnguit. Aap. Pissarsiaqartut. Aap. Ataaserlu unammeqqinnissaminut uterfisoq. Aap. Tusarpara. Tassa ajunngilluinnarpoq. Aaqa Karoline Zetsen pulaalaarsinnaagami, qujanaq. Qujanaq. Aap. Massakkut takusinnaavagut inuusuttuaqqani juniorini unammineq aallartittoq ingerlalereerpoq, Oqiliitsoq 93 Itloqqortoormiunit unammivaat TTC 12-ikkut. Tassa uani aatsaannguaq unamminermi siullermi takusatsinnik malunnarpoq aamma suli sakkortuserialaarlutik unammissut tulliit aallartittut. Ukua Itloqqortoormiormiut, Oqiliitsoq 93, tassa taakkua aamma nalunnginneqaatigaat qaffasittumik puatigisseriaasaqarami. Una arsarmik aallartitsilersoq Oscar Hammeken nunanut allanut inuusuttuaqqanut unammisartunut ilaavoq siornalu Arctic Winter Gameseqarami Nuummi tassa kuultinik tamakkeeqataasuulluni. Oscar pitsaanernik inissittuaannarpoq. Allaat ukioq manna inersimasuni aamma ataasiakkaarnermi aamma misiliititaalluni peqataalluni. Tassa taanna periarfissarsiuttarpagut pitsaasortagut qanoq soorlu assuutigalugu inersimasuni misiliinissaannut. Taamaasillutik misilittagaat, misilittakkamik qaffakkiartorneranni qanoq unammeriaasissaq nammineerlutik atisaartortarpaat. Massakkut Oscar Danmarkimi efterskolerluni atuarpoq. Tassanilu aamma bordtennis annertuumik ingerlallugu. Tassa arsaaqqamik baanip iluani isertoqallattariaqarpoq, isertoqaraangat arsaaqqamik unammineq unitsillugu unitsereerlugu aallarteqqittoqartarpoq. Takussaavoq uani nalingillualaajussortut, uani skærmimi takusinnaasarput malillugu, ja, massakkut 7-7-erput, nalinginnerit malunnarpoq. Ukua aamma TTC 12-kkut inuusuttuarartaa anngukkiartortut tassa nalunngilarput aamma taakku trænertuartut inuusuttuaqqat, taamaammat ukioq kingulliinnarluunniit qiviaraanni nikeriarsimassupilussuupput. Massakkut makkua inuusuttuaqqat qiviaraanni nalingikkiartortut malunnarpoq. Klubbit ataasiakkaat siornatigut nukittoorujussuarmik inissimasarnerat soorluuna massakkut assigiiaarnerullutik naleriikkiartulersut. Taava taamaasillutik unammillersinnaasut, medaljet tungaanut unammillersinnaasut arlaqarneriartorlutik. Tassa Oscar uani takusinnaasarput malillugu tassa teknikkerilluinnaqqissaartuuvoq. Taava sukkasuumik aallartitseriarsinnaalluni. Tassa aajuna Oscar angutaa aamma ukiorpassuarni bordtennisimi Ittoqqortoormiunit peqataasoq, Dina Samikan. Aamma nunani allani unammisartuni ilaallattaasarpoq siornatigut Dinassi. Ernera unammigaangami angummi periaasaanik eqqaanartorujussuarnik unammisarpoq. Imminnut taakkua ikittunnguugaluarlutik peqataasartut Ittoqqortoormiunit kisianni takkuttarput pitsaasorujussuullutik, sungiusarluarsimasorujussuullutik. Tassami assuutigalugu oqaatigineqarsinnaavoq ukioq manna Ittoqqortoormiunit Nuummukarniarneq taakkununnga pisariulluni akisuuvoq, Ittoqqortoormiunit Nuummukarput nunarput timaqqaarlugu Islandimut unnereqqaarlutik, aatsaat Nuummut ingerlaqqillutik taamaakkami angalallutik bordtennisseriartaqattaarnissaminnik Ittoqqortoormiormiut periarfissalupput kisianni taamaakkaluaq pitsaanernik akuusarput, sungiusarneq ingerlattuaramikku. Una eqqaasinnaavarput nukappiaraq anginerulaartoq, TTC 12-kkunneersoq, Kunuk Berthelsen aatsaat ukiualunnguit matuma siornatigut aallartippoq immaqa ukiut pingasunngilaaluunniit kisianni soqutigalugu tassa trænerluarami, tassa massakkut finalemi peqataasalereerpoq inuusuttuaqqamik. Tassani takusinnaavarput qanoq trænerneqarneq nammineq, ukua inuusuttuaqqat piumassaat apeqqutaaginnarpoq sumut killikkusunnermut. Massakkut Bruno aallartitsivoq. 4-3-mik siuaqqapput Qulaajattaq 93-imiut Ittoqqortoormiuninngaanniit. Nalingillattaallutik ingerlapput. Tassa juniorininngaanniit qummut femte sæt ingerlattarpaat. Juniorininngaanniit nukarliit tamarmik sætsit pingasut. Kisianni aamma inersimasut seniorinik ataasiakkaarnermi angutinik arnanilu semifinalit, finalillu sætsit arfineq-marluk ingerlanneqartarput. Taamaammat assigiinngiiaalaarsinnaasarput taakkua. Naligiiffiusuni sætsinik arfineq-marlunnik unamminerit tallisoorsinnaasarput. Aakkua pattaallualaavillutik TTC-12-ermiut pointinnipput. Skaberiassaaq. Arsaq taamaattut akunnattoornartorujussuusarput, nitsinut tussinnarlutik nerrivimmi nakkaannaasattut tuttut tigussussaalu nerrivimmi ungasiaarluni. Sukkagaluartunulluunniit nikinngitsoortitsisarput, Kuliitsa 93-ermiut 7-6-imik siuaqqapput. Uani takusinnaavoq qanoq sukkalluinnaqqissaartigisut arsamik tiguseriarnermik utitsisarnermik. Bruno 8-6 aallartissaaq. Uani takusinnaavugut Nukappiaq niviarsiaqqat naleqqiullutik saassussiniarnerujussuusut arsaq qanorluunniit pukkitsigisumik uteraluaraangat tassa ammarniarlugu tassa saassuttarpaa soorlu aajuna Oscar. Takusinnaavarput arsat piuminaappasillugit pukkikkaluit tassa qaqillugit, saassullugit, loopeqattaarlugit pisaraat. Tassa looperaangami imaakkajuttarpoq arsaq illuatungaanut tunnerminik kaaverujussuarnermini qangattartarpoq taavalu immaqa tunnermininngaanniit 2-3 meter tungaanut arsaq sukkatserujussuartarpoq. Sukkatsikkaluttuinnarluni tiguneqajaanngikkaangami taamaaseriaraangat akunnittoornarsinnaalluni. Massakkut takusinnaavarput 2-0-imik siuartut. Aajuku 2-0-imik siuaqqagaluarluniluunniit oqaluunneqartussaapput suli iluarsassaqartuaannarpoq. Aajuna Regina Jensen TTC-12 aqutsisuisa ukua Nukappialu marluk Kunullu Ivartilu oqaluuppai. Suut iluarsassaanerat. Aajuku Dines oqaluulluaqqissaarpai nerrivimmi arsaaq sumut tussanersoq. Tassa aajuna immaqa bordtennisernerup iluani atuuttoq. Aatsaannguaq takuarsi ikusini tikkuaraa. Arsaaq sukkasuumik nerrivimmi tuttoq inuullu ikusiat nalaaniippat taava imaattuminik patsimi, patseq sumut saatillugu akinissaanut akunnattoornartuuvoq taanna sukkasuuniluunniit taamaammat pointinnanniunnermik atorneqartartoq taanna ilagaat. Uani tassa malunnarpoq ukua Ittoqqortoormiormiut TTC-12-ikkunninngaanniit misilittagaqarnerusut arsanillu aallartitseriarsinnaanerat ersarinnerulluni. Ukua eqqaareerpara una TTC-12-ikkunnik piffissaq psykitsuaraannguup iluani oqarluaannaraanni bordtennis klubbimi, tassami timersoqatigiiffiup iluani aallippaa, kisianni taamaakkaluaq tassa anngukkiartupallalereersimavoq. Ukualu Orskakkut meerarsuullutillu ukua Ittoqqortoormiuni nerrivimmi arsaarartortoqatissimminnik peqataagamik, misilittagarnerujussuupput aamma uani unammineq takutippaa. Ukua Ittoqqortoormiuninngaanneersut inersimasortatik peqatigiuaramikkit, inersimasutuppajaaq sakkortigiluarnikuupput tassami aamma oqaatigereerpara Oscar inersimasumik allaat peqataasoq. Ittoqqortoormiunut suli pointimik ataatsimik siuarsimapput. Talerpiuneq, saamiuneq aamma unamminermi aamma imaattorsinnaasaq, iluaqutaasinnaasaq. Talerpiup saamik unammillugu forhåndimik nakuuneruppat taakkununngalu sungiusimaneruguniuk utertitsisarneq illuatungaata atorluarsinnaavaa. Uani takusinnaavara Kunuk Berthelsen saamiusoq. TTC-12-ikkut tallimaarput. Oscar ajornartorsiutiginngillugu arsaq sukkasuumik utertippaa. Illuatungaani tigussussaa inersartillugu. Oscaru Brunolu sakkortuukkasiupput taavalu imminnut nalunngilluinnaqqissaarlutik iligiittoqaapput. Taamaammat sumut nikeriarnissartik sungiusimasorujussuuaat. Uani takusinnaavarput Regina Jensenip timeoutitsikkai. 1 minutsimi timeoutittoqarsinnaavoq, immaqa kingusingajattut oqartoqarsinnaavoq, fem, illuatungaani neereerput marlunnik pointinnakkut ajugaassapput. Immaqa timeout siusinnerulaarsimasinnaagaluarpoq unami, unammineq mumeriassagunik, imaluunniit angummateriassagunik, soorlu kingusingajattut. Kisianni taanna timeouterneq oqimaatagassaavoq, imaassinnaavoq unammisartut namminneq pointialugu atorlugu mumikkaat, kisianni mumissinnaanngippat kingusinaarpallaannginnissaq timeoutimik tassani pingaaruteqartoq aamma. Timeoutersinnarlutik aallarteqqilerput. TTC-12-ikkut aallartissavaat. Uani skærmimi iluarsilaassaaq, femmeerpapput, seksneerput massakkut, 6-9. Uani Oscar qaqeriarnerani pulaattoorpaa. Tassa uani timeouternerat iluaqutaarpasippoq TTC-12-ikkunnut. Tassami marlunnik pointinnapput. Ataatsimik pointinnakkunik pissartanngussapput Ukaliitsaartoq 93 Ittoqqortoormiuunersoq. Bruno aallartitseriassaaq. Tassa ukua inuusuttuaqqat arsaannik aallartitseriartarput sakkortuumik saassussinermi. Pointinilinnik pingaarutilinnik tassa imaaginnarpoq, Unamminermi sungiussereernikut periusat nikisinnagu saassullugu soorlu uani takugipput. Taamaasillutik pissartanngorput Oscar Hammeken aamma Bruno Piquet. Ukaliitsiaq 93-imeersut, Ittoqqortoormiuninngaanniit, tassani ajugaaffigalugit Ivar Christiansen aamma Knud Berthelsen TTC-12-iminngaanneersut. Massakkut paarlaattoqarniarneranni overdommeri Laaffi oqaluttuup tigulaassavaa, uanga illuatungaani ilannguttassiuisua radiomi oqaloqatigilaassavakka. Aap, qujanaq. Unamminerit pikkunarnerpaanut taasartakkagut taakkua maani testilliffigivagut. Imaluunniit ingerlappagut, semifinalit pereernikuupput, finalit ingerlanneqarput. Misigissutsit sakkortuut ilaatigut misigissutsinik sakkortuunik takutitsisut takullattaavagut, ajugaasut nuannertorujorujussuartut ajorsartullu pakatsillutik takutitsinerat taanna malugisarparput. Tassa unammersuarnerni tamanna taanna takujuartarparput. Maanna aamma taamaappoq. Ukioq naajusallugu, ukiup affaa sinnerlugu sungiusarneq ingerlateriarlugu taamani finalimi ajorsarneq soorunami paasinarput misiginneqatiginarlutillu taama oqarluaanneqilani. Ippassaq aamma veteranini Hans Peter Hansenilu finalimi aamma ajorsarannuk. Immaqa uku misigissusaattut sakkortutigisumik pakatsinngikkaluarpugut, kisianni paasisinnaavara ajugaanngitsoortut taamatut qasuariartaqqata. Unammisussat utaqqinerini dommereqarniartarneq taanna eqqaalaarusunnarpoq. Pingaartumik ullormi kingullermi unamminerit sakkortunerpaat semifinalit, finalillu ingerlanneqarnerini dommerinik, dommerisinnaasunut pissarsiniarneq ajornartorujussuanngortarpoq. Kikkut tamangajammik isiginnaarusulertaramik klubbeqatimminnik illersuerusullutik, dommeriumaajunnaarpajaartarmata, kisianni qujanartumik uagut dommerit aqutsisuusut ilaatigut sukangalaarluta issiavinniittut aallugit dommeriuartortittarpagut, qujanartumillu aamma taanna iluatsittarparput. Tassa uagut dommeritut ilinniarsimasut amerlasoorujussuunnginnatta tamaani. Qallunaat-nunaannili dommeriugaangatta, dommerioqataagaangatta, unammersuarfiusumi dommerit 20-uppata taava dommerit 20 sinnerlugit najuutsinneqartarput, taamaatsillu paarlakaallutik dommeriutinneqartarlutik aamma pilersaarusioreersimasarpaat. Taannartaa nammineerlunga uanga marloriarlunga misilippara, dommeriuffissakka allaat nalunaaqutai allaqqareerlutik skemamik peqartarpugut, taannalu malillugu aamma unammineq aallartinneqartarpoq, soorlu ataatsinut unammineq aallartittussaq aamma pinngitsoorata ataatsinut, ataaseq sioqqutilaarlugu minutsini tallimani sioqqullugu uagut dommeriusut unammiffisameereertarpugut nitsinik uuttortaalluta unammiffissap ilua torernersoq, natermi sukujoqarnersoq, quaaffiusinnaasunik allanillu saliisarpugut, saliisariaqartilluta. Taava unammisussat takkukkaangata patsiisa, kummitai, belægninginik taasartakkagut, taakku aamma misissortarpagut, tassa maleqqusaasut malillugit misissoqqaarlugit, aamma akuereqqaarlugit unammineq aallartissinnaasarparput. Nuannersorujussuusarpoq taamatut unammersuarnermut peqataalluni. Kisianni maani eqqaaniarlugu una tassa taamatut dommerinik ilinniarsimasunik amerlavallaanngitsunik imaappoq amerlavallaanngeriarmata, imatut nerriviit 20, dommerit 20, dommeriuinnavillutik ingerlasussanik taanna pissarsiniartarnerput ajornartorsiutigilaartarpoq kisianni unamminermi misileereernikkut, taavalu klubbimi nammineq aamma unammisaqattaartitsinermi dommeriusaqarnikkut aamma ilikkartaramik qujanartumik, malitassuunersut amerlanerit. Taamaalilluta unammisartut dommereerisarpagut sapinngisamik unammisut klubbeqatigissanngikkaat taanna minnerpaamik anguniartarpoq. Kisianni allatut ajornartillugu aamma unammisartut nalunngilaat taama dommeriniaraangamik iligigaluarunikkilluunniit neutraliusussaallutik, illersuisussaanatik klubbeqatiminnut. Ilaatigut taamatut unamminerit pikkunarsillugit, klubbimi aqutsisut sungiusaasuusullu piumasarilertarpaat klubbeqatiginngisamik dommereqartariaqarlutik tassa, qanoq oqassanerpunga, sianiutigut tamarmik tikkortannguatsiaramik, kukkusoqarnissaanut utaqqiinnalerlutik allaat. Taannartaa malunnartarpoq, qinnguluttunik timersortartuugaluarluta, qinnguluttunik ilaatigut takusarpugut sungiusaasunik, soorlu naammagisimaarninngitsunik taamaattumik taannartaa aamma uagut dommeritut ilinniarsimasut eqqumaffigilaartarparput qaqugukkut killissaminnik qaangiisoqassanersoq. Kisianni qujanartumik uanga oqaatigilluinnarlara ippassarli overdommeritut atorfinikkamali taama oqaruma, ima, mianersoqqussummik kivitaqanngilanga. Aamma kortimik aappaluttumik aamma kivitaqanngilanga. Tassa eqqissisimasorujussuupput qujanartumik. Aamma takutitsilluartussaagamik ukua inersimasut meeqqanut pissuserissaarnermikkut. Unammisut pikkusuleraangamik taannartaa pissangallutillu ajugaarusoqalutillu nilliasaqattaalertarput kisianni pointinnannerup nalaani taannartaa tamatta nalunngilarput aamma pissusissamisoortuusut. Pikkunartorujussuusarpoq isiginnaarlugit qanimut taamatut timimik tarnimikkullu tamaviaarlutik ajugaarusullutik unammigaangata. Ikani bord nummer 16, nerriviit nummer 16-imi, Benjamin Krim dommeriuvoq. Taanna siorna dommerit allagartartaat. Ilinniakkani, ilinniarsimasuni maani taakkua tamaasa atorpai. Dommertegninik taasartakkagut, tassa pointinnattoqarpat talineq qullissuaa, saavattussaq tullinnguuttoq, nalunaarutigissavaa nerriviup suatungaaniinnissaa. Tassa taakkua tamaasa atortarpai dommeriugaangata. Ilinniarsimasut pinngitsooratik taakkua atortussaavaat dommertegninik taaneqartartut. Isiginnaartut piinnarnagit kisianni aamma unammisunut nalunaartariaqarami kina pointinnannersoq nammineq isigisannik malillugu. Unammineq ilaatigut ima sukkasartigivoq, nerriviup tunuatungaa una isua, isorpiaani ilaanni attupillaaraalaanngualaaginnarlugu sukkasoorujussuarmik nerriviup sinaa attupillillugu taamatut pointinnattoqaraangat ilaatigut takujuminaattarput sukkasarneq. Kisianni timersortarfissuani pituallaartinnagu tusaaneqarsinnaasarpoq arsaaqqap teqeqqoq eqqoraa. Taamaalilluta naluneq ajorparput arsaarututtoq pointinnassutaasorlu. Kisianni ilaanni aamma taamatut dommeriutilluta taama arsaarut sukkatigitillugu takunngitsooraangatsigu unammisuusut qujanartumik nammineerlutik ikiortarpaatigut, nalunaarfigaluta sinaa attorpaa, tikkuartarpaat taamatut sinaa teqeqqoqqissaaq attoqqissaaraangat. Ilaanni tamminnera malunnarneq-ajorami. Ilaannilu tamminnera malunnartarluni. Ilaatigut amerlanertigut takusarparput. Tassa sukkasoorujussuusarpoq nerrivimmi qanittuarannguulluta dommeriusaratta. Sanimut talerpimmut saamimmut qiviaqattaartarpugut. Minutsit 10 ilaatigut sinnerlugit unamminerup sisussusaa malillugu. Uani isigisatsinni, isigisatta talerpiata tungaaniikkamik unammisut time outertut tassa minutsimik ataatsimik uninngasinnaatitaapput, sungiusaasortik oqaluussinnaatitaavaat minutsi nallerpagu. Taava dommeriusup unammisut nalunaarfigissavai talini kivillugu. Nerrivimullu uteqqullugit unammineq nanginneqaqqinniassammat. Aamma Nerrivik nummer 15-imukartorneqarpoq herre 6-kilokorpasaa, tassani unammissapput Jan Pedersen, Nagdlunguaq 48. Tassa ikani overdommereqarfimminngaanniit mikrofonikkut unammisut tullinnguuttut nalunaarutigineqaqattaartarput, tassa overdommereqarfiup qarasaasiaq atorlugu kikkut unammissanersut aalajangertaramikku taakkulu suaarutigineqartarput. Uani takusinnaalikkatsinni tassa Julius Ittoqqortoormiormioq Ukaliatsiami bordtennissertartoq aamma taanna dommeritut ilinniarsimasavoq, tassa ilinniarsimasani naapertorlugit unammisoqannginnerani nitsit portussusaat uuttortaammik uuttortaqqaarpaat, taavalu uani takusinnaasanni 2 minut kissassussaammata mobiilinik atorlugu sivisussusaa aalajangerpaa minutsit marluk qaangiuppata kissassanik unitseriarlugu aallartissagamigit. Kisianni taamaalisoqannginnerani aamma makitsitsissuai kikkut periaqqaassanersut, kikkut aallatseriaqqaassanersut tassani aalajangerneqassammat kissassanik aallartinnginnerani. Eqqoriaramiuk eqqorpaa, taamaalillutik Paamiormiut PNAP 2015-ermiut Bat 98-ermiunut unammisussat aallartitseriartussanngorput. Tassani tuupilimi tassa Nerrivi periaqqaarnermi, saaveqqaarnermi una Nerriviup qeqqaniititarneq, Qaqortoq, Aminneq. Taakani periaqqaartussap Nerriviup talerpiata tungaaninngaanniit unammisamik Nerriviup talerpiata tungaanut tutseqqaartussaavaa, taamaalereerpat aatsaat Nerriviup suatungaanulluunniit pointinnanniarluni sukataartoqassaaq. Tassa saavimik, serve taamatut taasarpaat aallartitseriaqqaarneq. Uani suna utaqqinerpaat. Ajugaaniutiunnittut uku massakkut isigisagut Nerriviup sanianiipput nummer 3-nngorniattut. Massakkut Paamiormiut ataatsimik pointinnipput. Tassa unamminerup aallarteqqaarnerani mianersortunnguamik tamatigungajak aallartittoqartarpoq. Kisianni tassa sapinngisamik point tamaasa, pointit aqqanillit pissarsiariniarsarineqassapput sættimi ajugaassammata. Tassa tusaasinnaavarput taanna dommerissarsiorneq, oqaatigereernerata kikkut tamarmik isiginnaarusulertaramik finalip nalaanni. Tassa Unammersuarnerup taamaalinerani, overdommereqarfimminngaanniit sakkortuumik taama oqaatigilluaannarlugu sakkortuumik piumaffigineqalertarput, ilai dommerioqquneqarlutik piumaffigineqaraluarlutik nikinnajorami issiavimminninngaanniit taavalu atertik suaarutigeramippat imaluunniit aaneqarlutik, pinngitsaalisaapaajarlutik nerrivimmukartinneqanngikkaangamik, dommeriunneq ajorami. Taannartaa ajornartorsiutaalaarpoq kinguaattoorfiusarami, kinguaattoortitsilertarami. Tassa unammineq ataaseq nalinginnaasumik minutsini 10-ni sivisussuseqartussaavoq. Aamma malittarisassatsinniippoq taanna. Tassa junior inersimasullu unamminerani taakku minutsit 10 taama sivisutigisassaapput, taavalu meeqqat satsinni pingasuinnarni taakku unammisut minutsini tallimaanni unammisussaatitaallutik. Uani 5-5-erput, tamarmik tallimaraarlutik. Tassa soorluuna pissanganarniartoq taanna unammineq. Sapinngisaq tamaat kukkunaveersaarniaqqissaarneq tassani pisussaavoq. Taavalu aamma kukkunaveersaarpallaarluni aamma peqqissaarpallaalerluni periarnermi kukkusoorneq pilertarmata pissanganermi ilalluni. Batch 98-imiut arfineq-pingasoraarlutik siuarput. Nå, 11-eqqaanniukkamik, 11-erpat, arlaat 11-erpat tassa sæt ataaseq naammassissaaq. Bodil Moonep unammisamik nerriviata talerpiata tungaanut tutseqqaartussaallugu tutsinngimmagu akerai unammisaa pointinnapput. Batch 98-imiut uani quleraarput, PNAP 2015-imiut tallimaraarlutik. Tassa ataaseraarunik sæt siulleq ajugaassavaat. Taamaalillutillu Batch 98-imiut sæt siulleq. Sæt siullermik ajugaapput. Taavalu sætini 1-0-imik siuarlutik. Minut ataaseq uninngassapput. Sungiusaasorisartillu siunnersortigisartik uani oqaloqatigissallugu. Sungiusaasuusup avataaninngaanniit isiginnaarnermini suut aaqqittariaqartut nalunaarsortarpaat. Taavalu qanoq ilillutik pitsaanerusumik unammissanersut aamma oqaatigisarlugit. Anden sæt aallartissuaat. Minut ataaseq naammatsillugu Paamiormiut sungiusaasuminnut oqaluunneqareerpata. Juliusip dommeriusup unitsisimasussaassagaluarpaa minutsi naammatsippassuk. Malugineqarsinnaavoq dommeri nikorfasussaavoq duupilini, mixed duupilini. Tassa unammisut meeraagaluarpataluunniit, inersimasuugaluarpataluunniit dommeriusoq nikorfasussaavoq. Saavernermi arsaaraq eqqortumik tunnersoq pinngitsoorani nammineq isiminik takusussaagami. Aamma malittarisassani ilaavoq dommeri nikorfasussaasoq. Batchermiut 2-0-imik siuarput. Paamiormiut saaverput. Unammeqatigiinnermi iligiinnermi aamma ileqqorisarparput, unammeqatigisarput sivikitsuararsuarmik oqaloqatigisarlugu. Ilaanni oqaaseq ataasiinnarluunniit naammattarpoq. Ilaanni oqaaseq marluk pingasunngooq unillatsiaminermi imminut qanoq iliornissamik nalunaarfigeqatigiinnermi atorneqarsinnaasarpoq. Rosa Maria Paamiuninngaanneersoq tassa patitserujussuarnissaminnut periarfissinneqarami taamaalilluni PNAP 3-2-mik siuartippaa. Tassa arsaaraq tammillorikkami taamaallaat sakkortuumik patissimagaanni Avungaatsiaq tammittarami. Aaneqareerluni. Utaqqilernissaa tassa utaqqineqartariaqartarpoq. Aamma sapinngisamik taamatut unamminermi arsaaraq tassani unamminermi atugaq. Taarsernaveersaagassaavoq. Patsermiut siuaqqipput 4-3-mik. Melisap sakkortuumik periarfissinnagit patikkaluaqaami kisianni qulaakkamiut 4-4-mik naligiilerput. Kaffinnguumisaaleruttorlugu sunaaffa aana sanini kaffi. Ukua tassa naligiillattaapput tassa taamatut ingerlaniarunik pointit kingullerpaarpaat 9, 10, 11 nalaanni ilimanarpoq. Aatsaat aalajangiisuusumik pointinnattoqartarsinnaanerit. Taamatut ingerlaniarunik. Tassa unamminerit taamaattut pissanganartorujussuanngortarput. Soorlu aamma semifinale ingerlanneqarmat aamma uku nuisalaartut TTC 12-kkormiut unammigamik assorujussuaq pissangatitsipput naligiittorujussuuvoq. Taamaattut unamminerit tassa malinnaaffigineqalertarput, qanillattorneqalertarput nerriviata tungaanut. PNAP-mut 7-8. Sapinngisamik arsaaq portunaarnaveersaartariaqarami, portunaartuulaaraanni tassa unammisap piaarnerpaamik piffissaq siullerpaarpaat atorlugu sakkortuumik pateriartarpaa, unammisap akisinnaanngisaanut periarlugu. Taamaalilluni tassa pointinik pissarseqartarpoq uani Paamiormiut imaluunniit Patsermiut 8-9-mik kinguarput. Melissa. Paamiormiut 10-8-mik siuarput, ataaseraarsinnaagunik una sætti aappassaa ajugaaffigissagaluarpaat, ajugaassagaluarpaat. Kisianni 10-9-mik. Kisianni suli pointimik ataatsimik siuarsimapput. 10-10 angutittoorput, tassa taamaalilluni unammineq pissanganartorujussuanngortarpoq taamatut naligeeqattaaleraangata. Uku tununniittut unammisartut inuusuttutsiarsuit. Paamiormiunut 11-10. Tassa una sæt point pissarsiarisinnaagunikku. Anden sætsimut ajugaassagaluarpoq. Tassa nalunaaqallapput qanoq iliortoqarnissaanut. Taamaalillutillu PNAP Tuluit 15-ermiut sæt una aappassaanut ajugaapput, taamaalillutik sætsini 1-1-erput. Soqutiginalaassagaluarpoq uani sungiusaasuusup qanoq oqaluunneraa tusaassalluni. Tredje sæt aallartilerpoq. Tassa dubelit, mixed dubelillu juniorini inersimasunilu sætsit tallimaasussaapput. Taamaallaalli ataasiakkaarninni inersimasuni arnanilu sætsit arfineq-marluk taakkua unammissutaasussaapput. Tassa uani unammisut uku avataani nerrivinnut allani. Nerriviit nummer 15, nummer 14-imilu utoqqasaat Oldboysit ataasiakkaarnermi nummer 15-imi finalerput, nummer 14-imilu bronzennanniullutik. Kisianni uku unammisut pissanganartissanersut pissanganassaaq. Sætsini 2-2-unik, 2-2-rsinnaagunik, taava tassa unammineq pissanganarnerpaat killissimassaaq. Sæt 1-1-erpoq. 2-1 B98-imut. Uani dommeriusup Juliusip tujuluaqqat unammisut iligiit atugaat naluara takunngitsoorsimanera apeqqusilaartussaagaluarpai iligiit assigiinnik tujuluarartussaammata. Klubbininngaanniillu assigiinngitsuninngaanneersuullutik iligiikkunik taakkua akuerineqartarput tujuluaraat assigiinngitsuugaangata. Aamma tamakkununnga tunngatillugu maani unammersuaraangatta tassa ukiumut ataasiaannarluta qasseriartoq oqaatiginerpaaq unammersuartaratta, taamaattumik arlaatigut aporfilersuutaasinnaasut ilaatigut eqqumaffigigaluarlutigit aporfilersuutigineq ajoratsigit soorlu uku eqqaasakka tujuluaraat assigiinngitsunik qalipaateqarput assigiinngitsussaagaluarlutik. Taamaattumik unitsinneqanngillat. Kisianni nunami allaniissimagaluarutta suna tamartartartoq tassa kippaqaqqissaartumik malittasup malillugit ima ingerlassimassagaluarpaa. Tassa imaannianngikkaluarpoq, nunani allani sinilliulluta standardip maani appasinnerummat taanna nunarput uagullu nerrivimmi arsaartartut maani ilisimasagut, nunanullu allanut aamma misilittakkagut annertusiartuinnartillugit aammami inatsisit malitaasut aamma internationalimik malittagut taamaattumik immaqa tujuluaqqanut tunngasortaa annerusunnut kisimi uani apeqquserneqarsinnaassuaq apeqqusiisoqassapput. Patsermiut salloqaanga Paamiormiut massakkut 6-5-imi siuarput. Bodil Moen Frederiksen aamma ukiorpaalukassanni bordtennisertartuuvoq landsholdimullu aamma peqataanikuulluni. Uani unammisuni angajullersaavoq. Tassa uku Patsermiut qaffasissorujussuupput, unammisartui Inngilikkut Miliisalu. Tamarmik landsholdiniipput. Taakkulu Arctic Winter Gamesimi angusarissaarput aamma. Patsermiut 9-7-imi siuarsimapput allamut qiviatsiarnerunani. 10-7. Rosa Maria aallartitseriarnini iluatsinngimmagu tredje sætti. Taamaalillutik Patsermiut pivaat. Uani ukunani Sisimiormiuni coachitut sungiusaasutut uani atuuppoq Ivik Nielsen. Nunatsinni bordtennissertartut pissartaat. Aamma Qallunaat Nunaanni Stika divisionimi tassa imaappoq kakkannersiukkat divisioniani ilaalernikuuvoq. Taakkulu Qallunaat Nunaanni efterskolertartut aamma Emil eqqartungaatsiarinnguatsiareeraluarai, taakku periarfissagissaaramik weekendit tamapajuisa unammisarlutik, unammiartortarlutik, ilaanni sivisunerusumik peqataasarlutik, ilaanni aamma sivikinnerusumik peqataasarlutik. Soorlu 2016-imi Ungdoms-DM-imut uani overdommeritut ilinniarnini atatillugu dommeriuertortitaaninni Ivik peqattaavoq kisianni puljeni ajorseqattaarami ingerlaqqinngitsoorpoq. Tassa piffissap ilaanni taamaattarput. Ilaanni pissartat akornanni inooriarlutik ullut ilaanni aamma iluatsippallaartaratik. Tassa timersuut aamma maanna aamma taamaappoq. Uani PNAP marlunnik pointinnappoq. Tassa tamaviaarujussuartariaqarput ukua Paamiormiut sættini 2-2-rniarunik, tassa 2-2-runik femte sætti, sætti tallimassaat tassani unamminermi aalajangiisuusinnaavoq aatsaat, kisianni uani aamma Patsermiut uani sættimi ajugaasinnaagunik, tassa taamaalillutik nunatsinni arnat inersimasut marlukkaarneranni pissartanngorsinnaapput. Kisianni suli tamanna pinngilaq. Uani periarfissarititaasut, periarfissaasinnaasut taalaaginnarpakka. Tassa koncentration 100% uani sakkugisariaqarpoq. Eqqissisimaniarsarineq, eqqissisimajunnaarallannermi akisusinnaavoq, taamaattumillu eqqissisimaqqissaarluni sapinngisamik unammisoqartariaqarpoq. Tassa Emil uunga utermat uunga qujagallarpunga. Ersisava? Aap, massakkut Emil Kleemann oqaluttuussiorpaa. Uani nerrivimmi issiaqatigaara Elias Hansen Qaqortumeersoq. Ja. Umiorporpassuarnik timersornermi malinnaallutillu, peqataasarlutillu ingerlanikuuvutit. Imatut aaqqissuussamut iserluni qanoq misinnarpa? Allaanngilaq sinnattumik iserluni. Tupinnagaarami. Isiginnaartorparusut, timersortartorparusut, meeqqaninngaanniit utoqqarnaq. Inuit utoqqasaat. Aap. Soorlu sinnattumik iserluni. Aap. Tupinnaqaaq. Aap. Aatsaat unammersuartut bordtennisimi isiginnaarakkit. Aap. Uagut inuusukkatta aalisartorutta bordtennissertaqaagut Qaqortumi eqaarsaarluni. Aap. Tassa allaat illoqarfimmi Qaqortumi mesterinikuuvugut. Tassa taava bordtennissertigivugut. Aap. Una aaqqissuusseriaaseq tassa massakkut aamma taava atuliarput, assuutigalugu internettikkut qarasaasiakkut toqqaannartumik ingerlavugut. Taamanikkut immaqa ilissi nalissinni naleqqiullugu allarujussuussaaq mobileqaranilu toqqaannartumik kalerriippallassinnaanasi. Maannakkut muterujorujussuarmik ingerlaarput. Allaat nerrivimmi aqqanileqaarlutik nikitsillu. Oqaloqatigilaarlutik taava aallarteqqissaaq. Tassa muterujussuarmik massakkut arsariaaseqarpoq sukkasuumik. Aap. Taannartaa malunnarpoq. Tassa taama malunnartaa. Aap. Aammalu servertarneq ilaa. Aap. Teknikki. Teknikki takuakka aamma pitsarujorujussuuvoq. Servertarpoq artornartorujorujussuarmik. Suu. Illit ukiorpassuit timersornermi peqataanikuuvutit massakkut isiginnaaginnartalerpatit. Massakkut tassa timersortarpunga suli. Timersorusartarpunga. Kisianni ajunngilaq. Bordtennissersinnaavunga. Aap. Tassani iluatsinnerunerma maani isiginnaariartarikka. Aap. Maani Soorunami poorskiseriaratta. Aap. Nunaqqatitit takusinnaavakka finalemi arlalinnik ingerlalluartut. Ja, ingerlalluarput. Tassa neriuppunga iluatsitseqattaasut. Tassa imaappoq takusinnaavarput ukua nunaqqatit eqqaariaratsigit tassa aqutsisorissaarsimagamik trænerneqarluartillu tassa tamaangarujussuaq anngussimappat. Tassa taamaappoq. Ima aamma kisianni malinnaarami inuusuttuugamik oqartarput pissanganermi assoruuttarnermi tassa normu to-ngorittaartarput ilai. Aap, tassa taannertaa eqqaallattaavara uani pissanganermini aqutsiniapiloornerit taanna tassa taamaappoq. Nakkaatigisarpaat. Eqqissimasuunik pisinnaagaluarpaat normu et. Kisianni tassa nalinanngilaq tassa taamaakkami aamma paasivat. Ja, ilaana. Tassa ajunngilaq imaallaat aamma utoqqartatsinnik, tassa taamaappoq. Tusagaqalaarpugut. Ajunngilluinnarpoq. Qujanaq. Ja, uangattaaq. Ja. Tassa, ja, ja. Poorskimi tusarnaartut pilluaqquakka. Ja. Qujanaq, qujanaq. Ilimasoqatigivarput. Ja. Yes. Qujanaq. Ja, ja, qujanaq. Aap. Tassa massakkut takusinnaavugut ikani inerterimmi ima assiliivittalinnik unammisut naligiillutik aallartittut, Bat 98 Sisimiuneersut, Ingeli Petersen, Melissa Larsenilu Bat 98-imi unammisuupput, illuatungaani Bodil Maria Frederiksen aammalu Rosa Maria Petersen. Ukua Bat 98-imi unammisut eqqaassagutsigit, taakkua quatigissartarnerat aallartippaat Niaqornaarsummi. Tassa taakkua Niaqornaarsummiut aqutsisut ukiorpassuarni aalajaallu ingerlagamik peqataajuarput. Melissa Larsen aamma Ingrid Petersen allaat inuusuttuaqqani landsholdinut ilaasarput Arctic Winter Gamesimilu aamma tamarmik kuultinneqattaarlutik. Tassa taassuma uppernarseqqiinnarpaa nerrivimmi arsaarneq haalerujussuarmik pisariaqartitsinngitsoq. Nerrivik inissaqaruni aamma portusoorujussuusariaqanngilaq, trænertoqarsinnaavoq. Taamaakkamik ukua Niaqornaarsummi aallartinnikut massakkut tassa Kalaallit Nunaanni pitsaanerpaani ilaagamik taaka unammeqataapput. Tassa imaaginnarpoq trænerisussoqarsimapput aqutsisorissaarsimallutik massakkullu Bat 98-imi Sisimiuni unammisartuullutik. Bat 98-imi Sisimiuni unammisartut aallulluarneqartuaannarput, sungiusarluarneqartuaannarput, tassami ukiorpassuarni ingerlatsisut Niels Nielsen aamma nunani allani inuusuttuaqqani sungiusaasorulersimasarput. Pimoorussilluinnaqqissaarluni ingerlatsisuuvoq. Naligiittorujussuupput. Pikkunalaarniarpaat sætsit tallimat, tassa tamarmik marloriarlutik massakkut Paamiormiut pointimik ataatsimik siuaqqapput. Tassa Bodil Monalu Rosa Maria aallartilluaraangamik sakkortuukkasiupput. Imaappoq sætsit tallimassaanneeramik femmimut, femmertoqaraangat mumittarput. Aamma tassani saavia mumissaaq aamma. Aajuna aaqqippaat qanoq saavimut muminnissaa. Takusinnaavarput Melissa Dalini imaattoq tæppitersimagaa imaat, taanna ukiorlu pigisaqattaaramiuk immaqa tassa sakkortunermik unammileriarami malugillualersimagunarpaa taanna akornuseqqanini katavigunannginnermi GM tungaanut. Aajukua unammiussorput, Paamiormiut siuapallapput, tassa aappaa unittuupallannerani atorluapallappaat. Soorluuna timeout pisariaqaleraluartoq atoreersimanngikkunikkú, B-98-imi, ja, Ingrid timeout piumasaraa. Tassa imaappoq 11-mut apuuppallaannginnermi oqaluunneqarnissaq, unammisitseriarnissaq. Peter Aarup bottenmåne Rosemarie aquppai, aajuna ungataani Ivik Nielsenip Melisalu Ingridip ilitsersorpai. Ivillu Melisalu mixed doublemik akuleriaarlutik ilingiiaarnermi nunatsinni pissartanngorput, men aallakaatitsineq aallartinngillatsiarnerani tassa ullaarlu qulingiluanik aallartippugut. Aallarteqqilerput. Takussavarput una unillatsiarneq qanoq sunniuteqartigissanersoq. Uani tassa malunnarsivoq soorlu pissanganut aqunniapilulaaleraq qaqattarput unammisut. Ukua inuusuttuaraanerusut B-98-ermiut. Soorluuna Paamiormiut ajugaanissaq qulakkeeraa ataatsimut pointinnakkut ajugaassapput. Taamaasilluni Paamiormiut ajugaapput kuultinnallutillu. Una Paamiuneersoq Rosa Maria Petersen Melisa Larsenilu inersimasut landsholdimi Savalimmiuni Arctic Openimi unammiartornissamut maajimi ingerlanneqartussamut tigusaareernikuupput. Taamaammat imminnut nalunngilluarput. Piareeraangata tulliit aallartinnissaat piareersarneqalertarpoq, piareeriarpat oqaluttutut uteqqissaanga taakku piareersarpai. Bronzekamp. Herredubbel seniorit. Tassani unammissapput Akamak Møller aamma Marco J. Fisker, K-33, unammissapput Peter J. Kleist, B-98, aamma Skipper Olsen, NNAP Nuuk. Nerrivik nummer Nerrivik nummer 8. Taava herredubbel senior finale. Tassani unammissapput Erik Nielsen, Aqqaluk Nielsen, B-98, unammissapput Anders Jensen aamma Poul Jørgen Petersen, TTC 12, Nerrivik nummer 12. Takusinnaavugut angutit iligiiaarneranni kissassertaakani piareersartut, tassani unammisussaapput Sisimiuninngaanneersut 98-imiit Ivik Nielsen iligissallugu angajuni Aqqalu Nielsen. Illuatungaani unammisassai Paul Jørgen Petersen aammalu Anders Jensen, TTI-12 Nuumminngaanneersut. Ukua unammisussat qiviassagaanni ukua qatanngutigiit Sisimiuneersut ukiorpassuarni imminnut unammeqatigiittarnikuupput nalinngilluartillu. Aamma oqaatigineqarsinnaalluni uani unamminissami oqartarneratut favoritsiullutik ilimagisaasut. Kisianni illuatungaaninngaanniit unammisussaasa unammeriaaseq soorlu atussanerlugu inississinnaagunikku soorluuna peqataalluarsinnaagaluit, tassami ukua Ivik Nielsenillu Aqqalu Nielsenillu unammeriaaseraat sakkortuumik arsat amerlanerpaat saassullugit, sakkortuumik utertittarlugu, sukkasuumik utertittarlugit. Taanna akeraasa iluatsissinnaassagunikku akiorsinnaavaat, kisianni Aqqalullu Iviillu periaasaannut malinniinnarlu unammissagunik oqartariaqarpugut Ivillu Aqqalu ingerlalluartorujussuupput uani unammersuarnermi. Taamaattumillu ilimagisatut ajugaanissamut ilimagisatut taaneqarsinnaallutik. Aallartilerput, dommerissavaat Julius Annike, Illoqqortoormiuninngaanneersoq. Dommeritut Julius ilinniarsimavoq, Nikuillu dommeriusarput inersimasuni marlukkaartuni. Julius aamma decembarimi timersoqatigiit kattuffiata ukiup timersoqatigiiffiit aqutsisullammaatut toqqarpaat, taamanilu nersornaasingaavoq fjernsynikkoorutigisaminnik aamma. Unammineq aallartippoq, 1-1. Nalunanngilaq una akiuuffiuniartoq, sukkasuumik unammeriaat ersissapput uani. Paulilu Andersi TTC-12-iminngaanneersut aamma offensivimik saassussiniarnerusumik unammeriaaseqarput, taamaammat pissanganarpoq qanoq taanna unammeriaasat atorsaneraat immaqaluunniit unammeriaasat mumillugu periarfissarsiussanersut. Unamminerup ingerlanerani takujumaarparput suna taktik qinersimaneraat. Uani unamminermi saassussigasuarnerat atorneqarput, arsaq inissinniarsaapallalaarlugu. Ammaariarnermi soorlu uani Iviup arsaq pukkikkaluaq ingerlaannarlugu tassa saassusseriaraluarpaa tulliani tigussussaq inorseriarlugu. Patsikkut pointimut ataatsimut siuaqqapput. Uani takuarput aamma arsaq nakkaannalersoq Aqqalup angumeriaraluaraa, taamaalillutik taama 4-4 inissippoq. Ukkalluinnaqqissaartumik utertinneqartarput uani inersimasut arsaat. Sunuisimanninngitsunulu sakkortoorujussuarmik taama takkuttut utertikkuminaassinnaallutik kisianni unammisut taama sukkasuujupput. Uani tassa B-98 pointinnapallappoq. Assut Ivik sukkavoq, arsaq avaniit pissiallaannarluni tigusarpai. 4-7. 5-7. CTC aallartitseriassaaq. 6-7. CTC-mut. Pointinnariarnissamut periarfissaq taama atorneqartarput, imannak qaffasitsigisumi unammigaanni. 9-6, B-98-imut. Uani tassa Nerriviup teqeqqua attulaaginnarlugu nakkartoq taamaattut tiguuminaatsorujussuup iluatsitsilluni tigugaanni. Akunnattoortitsorujussuartaramik. Tassa uani ingerlaannarlutik sukkakannertorujussuarmik B-98-ikkut ajugaapput. Maasina unammineq taanna taama ingerlasoq. Ukua oqareernittut B-98-ermiut sukkasuumik sakkortuumik unammeriaaseqaramik, unammeriaasaat asserluinnaannik unammissagaanni akueruminaatsorujussuupput. Aamma Aqqaluullu Ivillu ilisarnaatigaat akiorluarneqarneq naapertorlugu suli sukakkaluttuinnartaramik. Tassa imaappoq akiorneqarneq naapertorlugu nalorninatik kisianni suli sukariaannarlutik unammineq ingerlattarpaat taanna taakku qatanngutigiit ilisarnaatigivaat unammeriaaseq taamaattoq. Aqqalu aallartitsissaaq. Uani takuarput qanoq Aqqalu sakkortugisumik aallartitseriartarnersoq tassa ilisarnaataa taanna. Ukua naamik qatanngutigiit ullumikkut maasiallaannaq ajugaaffigineqarsinnaarpasinngillat. Aalajangersimasorujussuarmik aasiit pissuseqarluni unammineq arsaq tamarmik, point tamarmik nalerput. 3-0 B-98-imut. Nitsermat aallarteqqissavaa arsaq. Massakkut arnaq inuusuttunnguaq issiaqatigaa Rosemarie Petersen, PNRP 2015 Paamiunersoq. Rosemarie, tikilluarit. Qujan. Aatsaannguaq unammisussaq ikani, imaat TV-mi isiginnaarpatsigit qanoq ingerlanerat oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa nuannertorujussuuvoq. Ikioqatigiinneq aamma nuannertorujussuuvoq. Taava taakku aallartitsiniartarnerit iluatsinngikkaluaratsigit. Taava qiimaniaannavik, qiimaqatigiinniaannavik, tamatta naligami ingerlaniaannavik. Taava anguagut. Nuannertorujussuuvoq. Kinguaraluaratta. Aap. Tassa sukataaginnaq, sukataaginnaq. Ja. Immitsinnut tapersersorluta. Ja. Qanoq inerneqarpa? Ajugaavugut tuupili. etsinngorpugut. Ja, suaritsi. Qujan. Ja. Qujanarujussuaq. Ukioq manna tassa malunnarpoq piareersarluarsimallutit takkuttutit. Ja. Assut. Qanoq Paamiuni sungiusarnersoq ingerlava? GM suli qanillinngitsoq, suli pinngitsoq, trænertarpugut. Aap. Kisimiinnerulaarluta. Taava qanilliartornerani imaattoq. Doublit, mixit, assoruunnerit. Aap. GM qanillinerani imaat, ullut tamaasa trænertarpugut. Tassami. Immikkut aamma trænertarpugut. Aap. Timersortarfimmiinngikkaangatta. Aap. Taava ilaatigut ulloq ataaseq ullut marluk friiginnartarluta. Aap. Bordtennisernuta. Ja. Qasuersaarluta. Aap. Tassa malunnarpoq sungiusarluarsimassallusi takkukkassat taamaammat pissanganartumik angusaqarputit. Aamma allat peqataaffigisassat ungasinngitsunnguaq piffissaq qaangiuppat takkuttussaavoq, sumut aamma angalaqataaniarpaluttutit? Tassa ima Savalimmiunut. Qaammat tullia. Ja. Savalimmiunut. Imaat. Tassa Paamiuniillunga nalugakku bordtenniseratta. Tassa trænerujoorluta. Taava isiginnaavittunga pilluarit. Uanga ila taamaalla. Aap. Pilluarit paatsuungallunga. Pilluarit suit. Landsholdini makitaaqqissimagavit. Pilluarit. Aap. Naa takulaa isiginnaavillunga. Takullugu tanngassuataarama. Sukataarlunga aamma tassani aallartikkama. Aap. Angusaqarusunnarmik. Ja. Piumassuseqarluni angusaqarusulluni nuannernermik aamma aallullugu. Aap. Uniinnarusunnanga. Aap. Aamma taama landsholdini tigusaasimagaanni soorunami aamma peqarseqassaaq ilinnut. Aappi. Ila landsholdini tigusaareerlunilu aamma takutitseqqittussaalluni GM ilumut, taanna toqqaannaq eqqortuusoq ila. Aappi. Qanoq taanna ingerlappiuk? Tassa taanna ingerlappara aallullugu, aallussuataarlugu. Aap. Imminut upperalunga, imminut tatigalunga tassami. Imminut, aap, illersuinnaavillunga. Aap. Taava tassa pissanganarpoq unammeqqinnissannut. Aap. Neriuuteqarpunga suli, ja, ajugaasinnaallunga. Ja. Rosa Maria, pulaartorusinnaagakku qujanaq, unammilluarnata unammeqqileruit. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Pissartanngooruit arnat marlukkaarnerani. Ja, qujanarujussuaq. Ja. Hej. Hej. Uani takusinnaavarput unammineq sukkasuumik piareeraat sætip aappaa tassa aallartileramalu oqaatigereerigara ukua qatanngutigiit sukkasuumik saassussinermillu unammeriaaseqarput. Taakku unammeriaaseq maliinnassagaanni periarfissakitsuararsuuvoq, ullumikkut aasiit takutippaat qanoq nukittutiginertik kisianni nerrivimmi arsaarnerup iluani takusaqattaareerparput pissutsit sukkasuumik nikissinnaasarput kisianni soorluuna suli unammineq mumippallaanngitsoq takoriartigu, massakkut sæt pingajussaa ingerlavoq. Aatsaannguaq apersunga Rosa Maria Petersen, PNAP 2015 Paamiuneersoq, tassa inuusuttuaraavoq taanna, ukununnga seniorinut tassa akuleruterunnguulluni. Ukiuni kingullerni taamaalerami nerrivimmi arsaarnerup iluani Kalaallit Nunaanni seniorit, juniorit pitsanngoriartupiloornermik seniorertat angugamik taava akuleriaalerlutik seniorini juniorinilu pissartanngortarlutik tassa Iviup tassa taanna ukiorpassuit atorpaa seniorini pissartanngortarluni junioriugaluarluni aamma niviarsiaq artaa tassa taamaappoq ukioq kingulleq arnani taasiikkaarnermi pissartanngorpoq, Melissa Larsen 1999-imi inunngornikoq. Tassa imaaginnarpoq ukua imaattui. Inuusuttuaq sungiusarluarnermik annguttarpoq. Aamma Malunnartarpoq ukua Danmarkimi nerineqartartugut bordtennisimi ingerlatsisut takoqqikkaangatsigit sukkasuumik nikeriarsimasut. Tassami Danmarkikkut najugaqaraanni weekend tamangajaasa stævninut unammisaqattaariartortarpoq. Taakkulu annertuumik siuarsaatigisarlugu. At 98-ikkut siuaqqipput, kussavarput una aamma sæt ilanngunniarnerat. Tassa ukua Aqqalu Iviullu ilisarnaatigaat arsat sukkagaluarpat, qanoq ikkaluarpataluunniit immaqa blokererlugit nerrivimmut utertitseriartarnertik. Arsat sakkortugaluallaraangataluunniit, immaqaluunniit qipisorujussuullutik skrueraluallaraangata taanna golfigisorujussuugaat. Tamaasa pigigamikkit saassusseriarnissaq, blokererinissaq, sakkortuumik skruenik aallartitseriarnissaq, nikeriataappallannissaq. Tassa taakkua tamaasa pigigamikkit taamaammat ajugaaffigiuminaatittarpaat. Massakkut takusinnaavarput angutinnut tassa marlukkaarnermut pissartanngorput. Qatanngutigiit Sisimiuneersut B98-imiit Ivik Nielsen aamma Aqqalu Nielsen. Una unammineq sivikitsuarannguamik ingerlavoq. Tassa oqareernittut unammineq tamaat aquppaat, unammeriaasertik atoramikku. Immaqa illuatungaasa arsanik naatsunnguanik, ukkitsunnguanik saassussinnaveersaarluni tuniorarsimagunikkit, akisarsimagunikkit, imaattornerussagaluarpoq, periarfissaqarnerulaarsimassagaluarpoq. Taava massakkut unamminissaat tulliit piareersarneqarput. Aamma aallartingajalissavagut angutini nukappiaqqani meeqqallu nukarliit tulliini juniorinilu ataasiakkaarnermi finalit. Tassa tamatuma missaani, pingasut missaanni aallartinniartussaassagaluarput, nalunaaqutalersuisarpugut misilittakkamut malillugit qanoq sivisutigissangatitatsinnit ingerlaaleraangatta. Oqarsinnaasanngilagut una unammineq 17 minutsimik sivisussuseqassaaq. Taamaammat naatsorsuinnalaartarpoq taavalu uani ukiuni arlalinni misilittagaalikkamut malillugit piffissaliorniakannertarlugit. Uani piareersarnatsinni aqqit tunniunneqartut takoriarutsigit unammissussat, unammissussat qanoq isikkuanut nassuialaarumaarpagut. Massakkut uterfigeqqissaara oqaluttuunera piareeriarpat immaqaluunniit aajukua aqqit takoriartigit. Massakkut meeqqanut nukarlinnut ataasiakkaarnerni unammisussat piareersartippaat, inisseriarpata imaattussaavugut, uterfigissavarput. Kisianni takusinnaavara Aila Bibi Knudsen unamminiaraa Paamiuneersoq Dora Maria Poulsen. Taakkua aallarteriarpata takussavagut. Taakku sætini pingasuinnarni imaattortussaapput, unammisussaapput. massakkullu issiaqatigivara. Ujarak Joelsen. PNAP 2015 Paamiunersoq Ujarak. Ujarak. Ujarak, illit ukiorpassuit nerrivimmi arsaarnermut peqataavutit. Utaqqilaaruk immaqa nipaa aaqqitsilaarlugu. Aippo. Aap. Aap. Ukioq kingulleq kattuffimmi ataqqinaammik ilaasortanngortaavutit, tunuliaqutaralugu ukiorpassuarni aalajaallutit ingerlatsisuarnerit. Ukioq manna takullattaavugut unammisartuutisi makkununnga ajugaanniaatiginnermi finalinut anngutillattaasut, ukioq qanoq massakkut ingerlavisi? Ja, tassa oqaatigisaa ukiorpassuit ingerlatissimanera eqqaassagukku tassa A-Liigami utoqqalerama imminut pensionertikkalereerama. Kisianni Paamiuni nerrivimmi arsaartartut nungummata aallartisariaqarsimavunga ingerlasariaqarmata. Tassa massakkut ukiut aappassaa unammisutigut siorna klubbini arfineq-pingasunut tre-nngorpugut. Maannakkut 35-llu tamaannarpugut. Taavalu manna tikillugu finalit pingasut kisiat ajugaassutigivagut. Aap. Suli finale marluk matuma kisianni ingerlassapput taava tre-nngornermi ataaseq. Aap. Tassa meeqqat siorna peqataatitsinni ataasiinnaq bronzennappoq. Aap. Massakkut guldit pingasoriartarivagut sølvilu, taavalu aamma bronzennanniuttoqassaaq. Tassa imaappoq sungiusarneq ataavartumik ingerlassimavarsi. Suu, tassa ukiaq aamma aallartikkatsinni timersortarfimmi sungiusarluta. Tassa marlunngorneq tallimanngorneq sapaallu. Unnukkut arfineq-marluk meeqqat inersimasut utoqqasaallu. Taama ingerlavugut. Kisianni februarimi tallimanngorneq nuannisarfik pingaarneritillugu arsaarpaatigut. Taamaasilluni immaqa suli pitsaanerusumik angisaqarnissaqarnerput immaqa appaallatsinneqarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq tassa massakkut aatsaat taama finalit amerlatigisut siornarninngaanniit ingerlappagut. Aap. Aajuku niviarsiaqqat ataasiakkaarneranni. Aap. Finalelerpoq. Aap. Fjernsynim takusinnaavara. Aap. Ujarak, illit ukiorpassuarni peqataanermi, taava ullumimut unammisartut killiffiat qanoq eqqaalaarsinnaaviuk? Tassa 1900-oqarallarmalli ingerlappara, taavalu aamma 2000-iminngaanniit A-Liigip tungaanut tassa ingerlappakka. Maannakkullu ukiut aappassaa aamma. Periataarsinnaaneq taamanikkorninngaanniit nakkaginerinngikkaluarluni kisianni periaatsit. Aap. Siorna soorlu Paamiuni qallunaamik sungiusaasumik angalaartitaqarpusi. Taavalu sapaatip Paamiuniinnarani. Massakkut meeqqat maannaassavagut assorujussuaq taamanikkullu pissarsiagut ingerlateqqikkatsigit. Aap. Assersuutigalugu sungiusariaaseq pinngavaatigaluni ingerlatsineq. Aap. Soorlu oqarpugut timersortarfik illuatungaa nerrivik, aamma illuatungaa nerrivik. Aap. Ataasiarlugu patikkaani kaajallariarlugu arpaannaq aamma illuatungaani arpatsinni ingerlaannarlugu illuatungaani smassi. Aap. Periarneq tassa imaappoq. Assersuutigalugu nerrivik saavaniilluni illuatungaani periassagaanni sukkasuumik akiseriataarneq qasilluni, aap, anersaakululluni ila. Aap. Taanna periaatsit massakkut assorujussuaq iluaqutigaarput. Aap. Meeqqat periataarsinnaaneranut. Aap. Taava uninngaannarnatik aalaasiannut ila. Aap. Tassa tamakkua tunngavigalugit massakkut tassa niviarsiaraq nukappiaqqallu finaleqattaarput. Aap. Qujanarmi taava tassa tamakkua soorlu ippassaq ataatsimeersuarnermi eqqaallatsiarpugut aamma unammisartunik periutsinit sungiusariaatsinik tassa siuarsaaneq ukiuni tulliuttuni sammerusupparput. Tassa Taamaasilluni immaqa suli sunniunnerusinnaanera unammisartutsinnut anguneqassaaq taamaasilluni. Suu, ila, ila, ila. Assorujussuaq isumalluarunarpoq taanna. Ja. Ujarak aana unammisuutit akiuppoq. Pulaartorulaarsinnaagakkujunga. Illullu. Massakkut ukua niviarsiaq unamminerat sukkakannersumik ingerlavoq, K-33-meersoq Paamiormiumut sætsimik ataatsimik ajugaavoq, ukua meeqqat nukarliit oqareernittut sætsit pingasuinnaat ingerlattarpaat, taamaammat una Aida Piipi sætip aappaani ajugaassaguni tassa pissartanngussaaq. Uani eqqaallattaariikkattut takuarput niviarsiaqqat peqikkernerullutik arsami saassussinatik uteqattaartillugu mianersornerullutik ingerlakkaat, soorlu arsat qummut qangattartut saassunneqarsinnaagaluit assinganik akillugit uterteqqiinnartarpaat, taamaammat taanna eqqaallattaareerpara, suliassarivarput siunissami niviarsiarartatta saassussiniarnerullutik unammisalernissaat. Uani Paamiormioq massakkut 3-1-imik siuaqqavoq. 3-2-mik. Naligiilerput. Uani sukkasuumik pointinnapallattarput, arsaq siusnerusumik ingerlasanngilaq, malunnarpoq aallartillaalaajusoq una Paamiuninngaanneersoq. Kisianni tassa unammisartuugami akiuupput. 6-4-mik Paamiuninngaanneersoq siuarpoq. Taama aqutsippaa aqutsisuata. Qanoq aaqqeriagassai eqqartorneqarput. Aallarteqqipput. Nitsermat aallaqqaataani aallarteqqissavaa. Point annaavaa, tassaavit pingaaruteqarpoq iluamik aallartinnissaat, tassaniippummi pitsaasumik aallartitsigaanni saavi affai. Paamiuninngaanneersoq pointitigut siuapallakkaluarpoq, takussavarput pointinnapallannini attatiinnassagaa, taamaasilluni immaqa sæt aappaa ajugaasinnaalluni. Qaqortuminngaanneersoq aallartitsivoq. Pointinnallunilu 6-9. Uani pingaaruteqarpoq taama uteqattaartitsigaanni illuatungaa malinnaaginnarluni pisaritittuunnginnissaq. Taamaattut arsat mimeriagassaapput pisaritittuussanngikkaanni. Paamiormiut periarfissaqarpoq sætsimik uani ajugaanissamut taamaasillutik naligiilersinnaallutik. Qaqortuminngaanneersup iluatsippaa arsaq nerriviup tunuatungaanut, taamaasillutik naligiilerput 10-10. Aida Piip Knudsenip unammineq matoriarnissaanut ajugaanissaminut periarfissillualaarpoq. Periartigut iluatsissaneraa. Uani mianersortunnguamik ingerlalerput taamaasilluni Paamiuneersoq naammagittarluni anguteqqinniarsarinermini iluatsitsivoq 1-1-erput, tredje sætimi inaarutaasussamik unammissapput tassani. Takusinnaavakka maani assiliiviup avataani unamminerit arlalialunnguit ingerlapput ullumikkut, ulloq finalerfiummat eqqissimaarnerulluta ingerlaarpugut ima paasillugu semifinale, finalillu ingerlannerini nerriviit ullut ingerlanerini sivikitsuinnarmik ulikkaallatsiartarput, unamminerit pingaaruteqarnerusut tikilerutsigit nerriviit inissisimanerit nikisilaassavagut tassa angut arnallit finalini ataasiakkaarnermi finalini unammileruni inissamik anginerusumik atuisussaapput taakkulu unamminerit imaattortarput, pikkunarsinnaasarput taamaammallu arsaannik sakkortuunik aallartitsisaqattaarnermik kinguneqartarmata inissamik annerusumik nalinginnaasumik atuisarput. Unammisut aallarteqqipput. Sukkasuunillu pointinik pointinnapallassimavoq K-33-mioq. Uani naammagittarsinnaaneq immaqaluunniit arsanik mumillugu utertitseriarsinnaasoq pointinnakkajuttarpoq. Massakkut naligiilerput taama 4-4-rtik. Uani akunnattoortippaa, Saavi Takisooq imaattoramik aallartikkamiuk taava femmertoqarmat inaataasumik Saavimik ingerlasoqarmat mumipput Paarlaap iniminnik. K-33-meersoq syverpoq 6-4-mik. Toriartigu pointillit kiatsimussaneraa. Paamiuneersoq saassussanani uterteqattaarpai. Ukua arsat utertittagaat aportusuujugamik periarfissaassaarnerugaluarput saassussaarunik. Ukua arsaq portusuut portoqataani utertissagaanni nerrivik qulaattoornianngikkaanni nitsinnut nakkaqqajaanerusarmata. 8-6 K-33-mut. 8-7 K-33-mut. Iluatsitsisut oqarsinnaavoq una Saavi kukkusimasuuguniuk. Tassa aajuna Saavi kukkunaveersaagaluarput, ajugaanniutivinnermut Saavit ingammik taamani imatut inissikkaanni pointillit Paamiormioq syvapallap aatsaannguaq kinguaqqanera qiviassagaanni. Paamiunngaanneersoq ataasiarluni pointinnakkuni tassa pissartanngussaaq. Takoriartigu aappaata mumissinnaaneraa. Takuarput uani Paamiuninngaanneersoq PNAP 2015-imeersoq Dora Maria Poulsen nunatsinni niviarsiaqqani nukarlerni ataasiakkaarnini pissartanngorpoq. Maanngaanniit pilluaqquarput. Uani tusaasinnaasagut tunutsinni nerriviit arlallit aallartinniarneranni dommerissarsiornerit unamminalaarsinnaasarput, taamaasillutillu ilaanni pisariaqanngikkaluamik unamminernut kinguarsaalersinnaasarlutik. Unamminermi tullia ikani nerrivimmi TV-kkut unammiffiusuni piareeriarpat atorfigeqqissaassi. Nerrivik nummer 12-imi herresingle juniorit finale. Tassani unammissapput Niklas Duus Hansen, K-33, unammissallugu Oscar Hammeken, Ukaliatsiaq 93, Nerrivik nummer 2. Dommeritut attaveqalimmik dommerissaaruppoq. Angajoqqaat meeqqanut paarsisut, meeqqat mikisut ikani pinnguartut paarineqartariaqarput. Målinik uppiffigitinneqartaramik ajutoortoqassanngippat meerartaasut aqunnerusariaqarpasi. Kujorunnamik atilik anaalaasoq aaqqineqarpoq qamani kaangami. Kujorunnamik atilik. Paninigiit alakkartariaqarpaat kaangamut. Nerrivik nummer 7, dommerimik pissarsiorput. Nerrivik nummer 7. Nerrivik nummer 8-mikartuneqarpoq Edvard Christiansen, TTC 12, unammissasoq Odin Madsen. Odin Madsen, Angaliatsiaq 93. Finalinnga bronzekamp. Nerrivik nummer 8. Massakkut takusinnaavasi inuusuttuaqqat juniorit kissassertut. Tassani juniorini pissartanngorniutivinnermut unammissapput Oscar Hammeken, Ukaliitsiaq 93 unammissallugu Niklas Lars Hansen. Taakkua inuusuttuaqqat marluk misilittagartuut taaneqarsinnaapput, tassami tamarmik nunanut allanut unammisartunut ilaareerput inuusuttuaqqanut. Niklas Lars Hansen Arctic Winter Gamesimi unammisarneq ilaareerpoq. Aamma Oscar Hammeken aamma kingullermik Nuummi Arctic Winter Gameserat aamma nunanut allanut unammisartut toqqakkat ilaavoq, kuultinnallutik aamma. Taamaammat una unammineq pissanganariataarsinnaavoq tassani apeqqutaassaaraasut, immaqa sukataarfinngorpat, kia periutsini unamminerni aqerluarsinnaanerussagaat. Tamarmik patitseriallaqqissuupput, tamarmik sukkasuujupput, taamaammat ajunngilluinnarpoq taanna uani immaqa unammineq takutinneqalermat aamma takussavarput inuusuttuaqqat qanoq nikeriataallaqqittigisut. Uani Oscar nukarliuvoq Niklasiminngaanniit, taamaammat takussavarput uani qanoq misilittakkat immaqalu inerisimassusiat sunniukkumaarnersoq. Aallartilerput. Tassani dommeriussaaq Poul Erik Isaksen. Aallartillualaareerput, point siulleq Oscarmut. Uani takuarput qanorluunniit arsaq sukkatigigaluaraangat, ukua ajornartorsiuineq utertissinnaagaat taamaammat pikkunalaarsinnaasutut ilimagisariaqarpoq unamminissaq. Arlaat ingerlanerlioriataanngippat naligikannersinnaassapput. Pointinut naligiilerput 2-2. Oscar aallartissaaq. Tassa aallartikkattali isiginnaartarfissuaq ullaarnganiit matunissat tungaanut inuerunneq ajorpoq. Assut isiginnaarianik ornigarluarneqarpugut assut. Taamaammat nuannerpoq. Meeqqat assut alutornaqarunarput, taama amerlatigisut unammisut, nerriviit unammisuni uerunneq ajoramik, arlaat nerriviit imaaruttoq arlaannik allamik illuatungaanut aallartik tassa taamani ingerlaannaavippugut. Niklas aallartitseriassaaq. Pointit nalingilerput. Tassa uani Oscar malunnarpoq saassusseriarnissaanut ammarniarsarisaqattaaraa forhåndiminik sakkortuumik periarnissaanut periarfissarsiorniarsaranni, Niklasip imaattuat tungaanut, saamiat tungaanut, baghåndiat tungaanut kukkutinniarsaralugu, immaqaluunniit arsaq kivitsinniarsaralugu taamaasilluni ajornannginnerusumik smasherlugu arsaq periarniassagami. 4-6, Niklasimut. Malunnarpoq Oscarip Niklas baghåndia saassutarigaa tassa takoreersimavaat ukua Oscarlu unamminermi aqutsisuisa sumi qanoq iliorluni pointit arlaqarnerusut pissarsiariniarsarisinnaallugit. Sakkortoqaaq Oscar, neriulluarnertorujussuuvoq, ukiukitsualaannguugami suli qaffasinnerujussuarmik angusaqarsinnaasoq. Uani takusinnaavarput Niklasip nukittuffigigaa forhåndi, Oscarip arsaq sukkasuumilluunniit aallartaralugu forhåndimik tiguneqarpaa, taamaammat baghåndia aallaqqaammut arluaannaraanni persaarigaa tassuuna pointit pissarsiarisinnaasanik nalunnginnami amerlanerusoq. Inuusuttuararsuit akiupput. Niklas periassaaq. 6-9. Uani tassa takuarput Oscar nerriviit qimakannerpallaarlugu imminut akunnattoortittoq, taanna Niklas takulluarsimavaa taakkununngalu nerriviit illuatungaani arsaq sukkasuumik aallartikkamiuk angumertinngitsoorlugu. Oscar periarfissarsivoq sæt siulleq ajugaaffiginissaanut. Ukua juniorit sætit tallimartarput, tassa imaappoq pingasunik sætinik ajugaassaaq. Uani Niklasip sæt siulleq ajorsarfigipallaannarpasippaa, una point kingulleq ilungersuut akiuussiginagu nitsinni tutsinnaarmi. Aamma taanna atorluarneqartarpoq. Ilai imatut unammeriaaseqartarpoq. Akerartik syvertipallallugu, 2-0-imilluunniit syvertipallallugu. Taava oqissartutut ajugaalertullu misigalutik qasukkallakkaangat illuatungaaninngaanniit mumillugu angullugu qaangersinnaasarpaat ilaatigut. Tassa tamakkua unammeriaatsimik pilersaarusiornermut tamarmik ilaapput. Aajuna Dinesip ernini angussartupilussuaq ilitsersorpaa qanoq suut eqqumaffigisassai immaqaluunniit suut iluarsassai, tassa ingerlalluaraanniluunniit siuarsimagaluaraanniluunniit apeqqutaavallaanngilaq, qanoq imma tassami oqaluunneqartuaannartarput unammisartut. Massakkullu saninnut ingippoq nunatsinni arnat marlukkaarneranni pissartaq Ruth Mona Frederiksen, PNAP Paamiuneersoq, tikilluarit. Qujanaq. Pilluarillu. Qujanaq. Ukioq manna arnat marlukkaarnerat iluatsippat, aamma unammeqatit aatsaaginnannguaq Rosemary Petersen pulaartoraa. Sunaana iluatsikkassiuk pissartanngortusi? Tassa ullugissaarneq aamma apeqqutaasarami. Tassami. Oqaloqatigiillaarsinnaasaratta paaseqatigiillutalu. Taakku aamma plusseequtaasarput. Joo. Tassa unammillavaarpugut, taava uagut Rosal nalunngilernikuunermik, træneqatigiittarnitsinni. Taava Sungiusarluarnitsinni tassa aamma isumaqatigiittarpugut qanoq periuseqassanerluta. Aap. Tamakku aamma pisooqataalluta. Tassa unammisassat kikkuuneri apeqqutaatillugit unammeriaaseq suna atussanerlugu inissittarparsi. Aap. Aap. Tassa aatsaannguaq uani eqqaavara qanoq piareersartoqartarnersoq. Taava aamma imaat, unammisut trænerit, coaching taasartakkagut qanoq taakkua siunnersuulluartiginersut, aqutsilluartiginersut apeqqutaasorujussuusarput. Tassa unammisuulluni pingaarnerpaasaq coacheqarnissaq. Soorlu unamminermi aallaamalertoortaratta immaqaluunniit qanoruna, adrenalineqarujussualertaratta. Ja. Taava coachitta eqqissisarluta kukkusagut taavalu unammisat sanngiiffii. Assut uagut takusinnaarpianngisagut. Aap. Tassa coacheraangamigit iluaqutigisaq. Ja. Tassa taanna malunnarpoq aamma una eqqaallattaavara, unammineq, imaat. Timeoutiinnarmik aamma 1 minutsimik timeoutimik periarfissaqarluni muminneqarsinnaasarpaa aamma. Ja. Ja. Tassa piffissaq annikikkaluartoq unamminerujussuaq muminneqarsinnaasarpoq. Ilumoorpoq taanna. Taava aamma qaqugukkut taanna atornissaa ilikkarsimasariaqarluni. Ja. Taava unammisuulluni psykiginnissaq pingaartorujussuuvoq. Soorlu coachiulluni, coacherigaluarluni ila unammisoq psykigittariaqarnissaa aamma taanna pingaaruteqarpoq. Taamaappoq. Tassa ukua massakkut sæt aappaat naligiillu ingerlappaat, Oscarlu Niklasillu. Oscar sætsimik ataatsimik ajugaareerpoq. Aatsaannguaq første sætsermata imaattorpara. Eqqaavara Oscarip pointinik syvippallassutigaa Niklas baghoyndia imaat, 16-aralugu atoramiuk. Illit Niklas siunnersussagaluarukku, qanoq siunnersussagaluarpit, tassunga Oscar 16-aranninnera qanoq pakkersimaarniassagaluarpa? Tassa. Angalaarnissaq pingaarnerpaasarpoq, uninngaannannginnissaq, qeqqanut pipallassinnaaneq. Ja. Soorlu aajuna takuarput, baghoyndiata tungaanut sakkortuumik patikkamiuk ila periarfissinngillugu. Tassa taanna eqqortorujussuarmik oqaatigivat una Niklasip sakkussaarpasippaa nikeqattaarnissaq. Aamma takuarput saassunneqaleraangamik tunuartorujussuartartoq, suliluunniit naatsorsornagu sumukanneq aallarteriarnissaa ilaa. Tassa tassaniinnerpaasaq unammilluni. Tunuartinnginnissaq, uninngavup ataasiinnapajaaq uninngaviga. Aap. Tassami nerriviup saavani atiunnissaq, ilaa. Lupperinissamut imaassinnaavoq sakkukippallaaq, imaassinnaavoq soorlu. Ja. Akeraata sakkukitsumik aamma tunigaa. Taakku aamma apeqqutaasorujussuusarput. Ja. Tassa Niklas eqqaasinnaavarput massakkut Danmarkimi efterskolerpoq, arsarneq sammillugu. Taamaammat uani malunnarsereerpoq, uani puatiginissami piginnaasami oqaratseqeqquit imaat amigaatigigai, ila Oscarlu puatiginisserneq Danmarkimiinnermini sammillugu, tassani nikingassaq malunnarpoq. Ukua una Oscar saassussiniarnerulluni unammivoq. Unammineq tigumminerigaa malunnarpoq. Taava Niklas imaat qanoruna. Defensiverluni, tunuaqattaarluni ila aqunneqarluni akeqqamininngaanniit ingerlasoq malunnartorujussuuvoq. Aamma soorlu Ukaliatsiarmi pikkorittorujussuusarami. Suu. Soorlu Oscarnaanngilaq. Ilaqarpoq aamma pikkorissorujussuarmik. Tassa taakku aamma sunneeqataasut. Ja. Tassa ilisarnaatigivaat Ukaliatsiarmiut sukkasuumik Saassussiniartumillu ila arsat saassussinnaasat tamaasa saassussorpaat. Ukua. Tassa tigusinnaasat tamaasa tigaat. Aqutsisuit taamaakkamik ila, uagut Oscar isigigaangatsigu allat takuneq ajorparput, angutaa Dinas unammisoq. Tassa taamatut unammeriaaseqartut taakkua. Offensivimi. Soorlu Niklas avan tunuarfigisinnaasannik tamaat tunuarluni imminut tassami periarfissani misissorujussuartarami. Oscarmut arlaannerusukkaanni talerpimmi saammulluunniit ammartarami tassami ila. Tassa uani unammineq oqartariaqarpoq naligiiffiunngitsumik ingerlavoq. Aallartileratta oqaraluarpunga naligiiffigeriataarsinnaasoq kisianni uani ingerlanerani erserpoq Oscar nukittunerungaatsiartoq, Niklasilu uatiginis qaffasittumik soorlu ingerlakkunnaarsimarpasillugu imaattoq saassuteqattaarluni pisoq. Tassa psykiginnissaq aamma pingaarami. Ja. Tassa taanna trænernermi pingaarnerpaavoq aamma ilanngittarnissaa imatuunngitsoq immikkut. Ja. Tassa taakkua aamma soorlu imminut oqaluinnissaq aamma pingaartorujussuusoq aamma bordtennis. Imminut qiimmassarlugu. Ja. Taamaakkami nammineq oqaluutilaartupilussuusoq. Aap. Tassa Oscar unammineq sukkasuumik matulerpasippaa, Niklas soorlu unammineq qaangiunnissaa taqqipajaaginnalertut isikkoqarpoq ila. Ja, tassa. Taamaasilluni Oscar juniorimi ukiormanna pissartanngorpoq. Ilimagisaareerpoq. Tassa Oscar siunissami ingerlatiinnaaruniuk Kalaallit Nunaanni pitsaanerpaat ilaasussaavoq. Ajuku, ajugaagaluaruniluunniit aamma tusalaartariaqarpasippaa tullissaani suummitaavaakua ila aaqqinneqarsinnaasut. Ja. Taanna pingaartorujussuaq. Unammineq piareerpoq, taava oqaannarani pilluarit kisianni utertitsivigineqalaarluni. Ila qanoq ingerlava. Ila taanna. Tassa ullumikkut oqareernittut eqqissimaarnerullu ingerlavugut. Ilaana. Taavalu finalit ingerlanneqartussat ikiliartuaarput, meeqqat utoqqasaallu inissikkiartuaarput. Ja. Tassa nerriviit aamma imaarukkiartortorujussuupput. Suu, ja. Arnani ataasiakkaarnerni illit qanoq ingerlavit? Tassa ataasiakkaarnermi puljeni ingerlaqqikkalaarama. Aap. Taava kisianni to-nngorama puljenni. Aap. Taava peerpunga. Aap. Taava ingerlaqqinnermi peerputit. Ja. Ukioq manna ingerlanerlunnerigalaarlunga kisianni tuupilimi ukiut kingulliit pissartaanerput taanna illersorniaannarlugu aamma. Aap. Ja. Assoruffigivarput taanna. Ja. Nakkaannarmi. Tassami. Iluatsissimavarsi taanna. Taanna. Aap. Angerusutarput angivarput. Aap. Tassa taanna tuupilimi pissartaaneq tigeqqissallugu. Ajunngilaq, piareeriarutta oqaluttuusugut uteqqissaagut. Massakkut aaqqiiniarpasipput suna takutissanerlugu. Uku maannakkut unammisut. Inngilik Avivik. Ja, aajuku ungasilaaralugu takusinnaavasi Ingrid Petersen taava Avi Rødgaard. Ingrid Petersen B98-imeersuuvoq, Avi Rødgaard K-33-minngaanneersuulluni. Tassani takusinnaavoq. 10-5. Ingrid. Siuaqqasut. Ingrid periarfissaqarpoq, sæt siulleq matussallugu. Avi 6 Ingrid 10. Suu. Periarfissaq qanoq inerneqassanersoq. Taava aamma nerrivimmut uanga, Ugerlermut nerrivik nummer 8-mut aamma nuuppaatigut taakani aamma trinngorniunnerat, inuusuttuaqqani trinngorniunnerat ingerlapput. Massakkut TV-mi aqutsisoqarfimmiit nalunaarfigaannga finalit pingaarnerit aallartinnissaanut piareersarnermi ikkua inuusuttuaqqani trinngorniuttut Evert Christiansen, TTC 12-imeersoq, Odin Madsenilu unamminerit pointilersuinertaqanngitsumik isiginnaartinneqarput. Tassami ataasiakkaarnermi finalini sakkortuumik unammisoqartussaavoq, tassani inissaq annertooq atorneqartussaavoq, taamaasilluni inersuup unammiffiusussat nerriviit allanngortinneqarneranni utaqqiisaa ukua sarsuaterisaassavagut aamma ukua sarsuatit soorlu ajukkunnanngitsorsuupput inuusuttunnguit. Tassa Evert aamma eqqaasinnaavoq piginnaasai qaffakkiartupallapput ukialuunnguit ingerlaneranni. Assuutigalugu Odin ukiup arlaqarnerusoq qaffasinnerusumik unammisarpoq. Ila. Evertilu ukiut marluk pingasut missaannaanni qaffakkiartorluni. Taamaammat qularnanngilaq naligiikkiartulersut aatsaat. Uanga malugisimavakka inuusuttuaqqat piginnaasaat assigiiaariartortut klubbini. Ila siornatigut takusarpagut klubbi ataasiakkaannguit nikingassutaat ila. Aamma una peqqutaaqataasutut taaneqarsinnaavoq, Ivik Nielsen inuusuttuarinngulerluni meeraalluni ukununnga juniorinik akuulluni, tassani pissaaneq siusoorujussuarmik tigumminnikuugamiuk ila taamaammat massakkut Iviup seniorinik nuunnerani periarfissaq arlalissuit ammarami. Taava taamaasillutik nuannersorujussuusussaavoq malinnaaffigissallugit. Ja. Uani takusinnaavarput Odin ajugaasoq, Ukaliitseq 93-ermioq Ittoqqortoormiunninngaanniit. Uani kamera avataani takusinnaavakka unammiffissanik piareersaasut, paani silinnerusut takinerusut atorneqassapput. Tassani takujumaarparput qanoq inissittoqassanersoq. Illit arnani qanoq ajugaanniutivinnermi ilimasuppit? Ukioq manna una takusinnaavarput tupaallatsitsisutut taaneqarsinnaavoq Karlinannguaq Lundblad. Aap. Siornatigut nunani allani unammisartuni ilaanikoq. Ukioq manna comeback-erpoq taavalu unamminerparujussuaq ajugaallugit. Aap. Tupaallatsitsisutut oqaatigisinnaasarput. Uani finalikkunni kikkut ilimanartumik illit isinninngaanniit inisseqqappat? Taakku arnat pikkorissorpassuupput aamma. Nukitsiffeqarpoq immikkut tamarmik. Aap. Tassa taakku pissanganartigu. Nalunalaarpoq. Aap, taamaappoq. Ja. Naligiiaarnermi. Aap. Tassa oqariarnittut. Aap. Qaffasik Qaffasissiartornerani bordtennis taakku piginnaasaat assigiiaakannilernerani taakkua. Ja. Tassa nalunarsiaq imatut oqaannarsinnaajunnaarpunga ila kina pissartanngussaassaaq. Aap, aap. Taanna nalunartavaannarpoq ullugissaarneq apeqqutaanerpaasarneq. Aap. 7 kilo. Tassami. Tassa taanna. Aajuku Avi Rødgaardilu Ingridilu suli unammipput, Ingrid siuaqqavoq, sætsimik ataatsimik siuaqqavoq, Avi suli sætsinnassimanngitsoq. Soorluuna aamma una Ingridip sætsi sukkakannersumik pissarsiarinialeraa. Aa, tassa maannakkut Ingrid neerpoq, taava Avi fireqarluni. Taava. Ja. 4-10. Ja. Tassa. Ja. Pisaruteqattaarneq aamma. Ja. Malunnarpoq Avi. Ja. Una assigiinngissutaat aamma taakku unammisut malunnarpoq. Ja. Ingrid saassussiniarnerulluni. Taava Avi rikkernerulluni, ilaa. Tassa taakkua eqqaallattaavakka imaattornerusut, arnat rikkernerusut suli. Taanna mumeriarnissaa, ilaa. Inussivik aallartikkattali inuisaartuaannavippoq. Nuanneq. Assut nuannerpoq. Ilaanni inukinnerulaalertarluni, ilaanni ulikkaajusavittarluni. Ippassaq inoqalaavissoqaaq assut. Aamma nuannertupilussuusoq soorlu unammisartuulluni. Klubbit allaminngaanneersut taakkua sivisuumik takunikuunngisut. Aap. Takeqqillugu. Nuannertarput. Aamma taama anmaanersiornermut oqaatigaara peqataalerninninngaanniit meeqqat mikisut ilisarisimalikkavut. Kiisa ilaasa qaangertilersimavaatigut. Ja. Kalaallisut suli talliartoramik. Ja. Nuannertorujussuupput, tassami. Alliartortut. Aallutsiinnaleraangamik tassa aamma meeqqat ilaat. Piginnaasaasatut, ilaa. Tassa takusinnaavarput uani aatsaaginnaq, ja, pissanganarsi. Taamaasigaangatta nuannertorujussuusarput pissanganarsi. Soorluuna unammineq muminniarsaralugu aatsaannguaq eqqaasarput. Saassussiniannginnini muminniarsaraleraat, ilaa. Tassa maannakkut, ja, malunnarpoq Avi qiimmalluni, ja, saassussiniarnerulaartoq, ja, tassami. Ja. Pisarnermininngaanniit. Tassa, tassa taanna apeqqutaanerpaasartoq. Ja. Tassa taanna periarfissaagunarpaa kisiat, ima. Unammeriaatsinik mumillugu, ilaa. Ingrid 3-1-imik siuarpoq. Malunnarpoq tassa Ingrid suli saassussiniarsariinnaavippoq. Suu. Pisariniarsarerpasillugu. Aamma Ingrid malunnarpoq loopii tiguiminaatsilaarai. Aap. Avip. Tassa aallartitsinermi aamma apeqqutaanerpaagami ila sakkortuumik aallartinnerlugu immaqaluunniit sakkukinitsumik aallartinnerlugu. Aap. Tassa tassani aamma pisaritittoornarsinnaasarami. Aap. Maannakkut tassa takusinnaavarput Ingrid. Ja. Loopini tamaasa qaqittaqattaarpai. Suu. Qanorluunniit, ja, atsitsigigalaa. Ja. Tassa malunnarpoq periutsini atorlugu unammisoq, ilaa. Ingrid massakkut Danmarkimiippoq aamma. B-75-imi klubbeqarluni unammisartuuvoq. Taamaammat malunnarpoq siuariartoq ukua periutsimikkut unammisartuutigut tassani. Aamma Ingrid eqqissisimaqutigisarami eqqissiffaarilluni, ja, unammisarnini. Ja. Taanna aamma immaqa. Aamma akeqqamut immaqa qanoq innini ersersinnginnamiuk, ilaa. Psykeriminaappasittupilussuusarpoq. Aap. Aap. Tassa uani loopini assut iluatsittarpai, tusaasinnaasarparput arsaq qanoq kalluarneqaraanni nipeqartarnersoq. Ipippaluttupilussuusarpoq pittarnera. Iluatsittagai amerlapput. Suu. Maannakkut tassa 4-8. Aap. Ingrid siuaqqallu. Ukua niviaaluit unamminerparpassuit ingerlappaat. Juniorini, seniorinilu peqataagami, ilaa. Ja. Taamaammat tupinnarpallaarniarput naggataani qasullutik pileraangat. Una arsaq kingulleq takugutsigu ima loopertigaaq nitsinik tukkaluaramiluunniit suli ingerlaqqilluni kaavilluni illuatungaanut annguppoq, ilaa. Anaasaannaagaluarani siumuinnarluni uterujussuarsimassagaluarpoq. Taava avimmi pointinnatsitsilluni. Tassa maannakkut 10-5. Aap. Ingilip unammineq aquppaa tassa periarfissaqarpoq unamminerup matoriarnissaanut massakkut. Soorluuna qasukkaallattuulaarluni. Tassa taanna pingaaruteqartarpoq soorlu unamminermi. Ja. Qasukkannginnissaq. Ja. Akeqqap psyketigeriasaartaramik taanna. Ja. Tassani taava ilautitaarisaqattaartarneq. Taamaasilluni Ingrid Petersen. 98-ermioq ajugaavoq. Ukua niviarsiaq imminut nalunngilluartuupput, Danmarkimi unammisartuupput. Unamminerigaluaq imminnut suli qoriullutik, qiimallutik pisinnaapput. Tassa kammalaatigiiaarneq aamma taanna. Suu. Nuannequtaasarpoq. Imminnut qinngasaalaartarlutik pisut. Tassa taanna nuannequtaa. Suleqatigiinngikkaluarlutik ataqatigiillu pisarneri. Tassa soorluuna nerriviit inissitsiternerit piariilersut, nerriviit inissaqarnerusut marluk. Taakku Orutormerup marluk, Huki Svensson aammalu Leif S. Emanuelsen. Ulapittorujussuupput. Aamma siulersuisunut kattuffimmi ilaasortaqaterput, Carl Peter Olsen Nagdlunguaq 48-meersoq taakku piareertaavoq. Qaqugu ilissi Paamiunut uteriassagusi? Marlunngorpat aallassuugut. Aap. Angerlamut. Paamiutisiormarlunga. Ja. Unnuakkut. Ukiut tullissaanut qanoq piareersarnersi eqqarsaatigaasiuk? Tassa sungiusaraangatta uagut meeqqat pingaartittorujorujussuusaratsigu assut. Ja. Piffissaq anneq aamma meeqqanut atortorujussuarput inersimasut tamatta. Pinngitsoornatik iseraangatta meeqqamik illeqartarpugut. Aap. Taava meeraq taanna peqatigiinnaavittarparput. Ilaanni kisianni soorlu uanga meeqqat arlallit paarisinnaasarpakka sisamat tallimat. Aap. Tulleriiaarlugit. Aap. Taava aaqqitassaqaraangat aaqqissortarlugit, siunnersoqattaarlugit. Aap. Inersimasut tamatta takkuttut pinngitsoornatik tassa meeqqamik illeqartariaqartarpugut. Taava meeqqat tassa sammingaatsiartarparput piffissaq siulleq. Ja. Taava taamaaseriarlutik inersimasut tiimianut pigaangat aatsaat inersimasut tassa træner taanna. Siusingaatsiartumik hallimittarsimassaasi taava? Ja, tassa meeqqanik træneriarlutit ilissinni trænerlusi. Aap. Ja. Paamiuni træneraangatta tassa arfineq-marlunut meeqqat aallartittarpagut. Taava arfineq-sisamat tungaanut. Qulingiluat tungaanut. Aap, qulingiluat tungaanut. Taava qulingiluaninngaanniit aqqarngup tungaanut tassa taanna inersimasut tigusarpaat. Ja. Oqaannaraanni 4 timer atorlugu trænerfimmiittarpusi. Aap. Tassa piffissarujussuaq atorlugu imaat trænertarpugut. Piffissarujussuaq tassa atorlugu trænertarpugut. Aap. Tiimerparujussuaq. Ja. Taakku aamma takkuffigisinnaasagut takkuffiginiartarput. Ja. Aamma meeqqat. Aap. Taava tassa ukiut kingullerni meeqqat ilaasortagut amerliartuartupilussuupput. Ja. Aamma pimoorussiararput malunnaq. Ja. Jeg tror, at bronzekamp er kun femte sæt. Det er kun finale. Det er kun finalen, der er Ja. Ja. Tassa aperiartullattaasarput nalornisaminnut, Maanga, aatsaannguaq Kenneth Domboeminngaanniit aperiartorput, bronzekampimi sætteqassit atorneqassappat. Femte sættiussaaq. Bronzekampimi. Taavalu finalemi syv sætti. Uani takusinnaavarsi Carl Peterip arsat suut atorneqassanersut ammallorinneri imaattorai, misissorai. Aaqqilaalerunarpaa, uatiinersertartoqarsuaq ateerigakku Emil Kreutzmann. Taanna paarlaatillattaarneqartartoq massakkut, atera aaqqilerpasippaat Emil Klemannimut. Aap. Illit aamma bordtennissertarputit. Tassami bordtennissertarpunga, aliikkutarsuuvoq bordtennissi. Ulluinnarni ulapittumilluunniit ulapiffiusumik suliffeqaraluaraanni, piffissakilliortumik misigisimagaluaraanni pingaartittarpara bordtennis trænerfissatsinnik takkuttarnissara. Imaakkami imaat sukisaarsaat pitsassuugami taava uagut Old Boys utoqqasaat uatsinnut unammeqattaarluta sammerujulluta pisaratta, kammalaatigiiaartorsuulluta, nuannisarfigisaqarpassuk. Makku inuusuttuaqqatut qaffakkiartunngikkaluarpugut kisianni uatsinnut apeqqutaanngilaq, timersuut sammillugu nuannersuugut. Ja. Tassa taanna aamma nuannequtaasarpoq. Suu. Uani, ja. Uani takusinnaavarput Aqqalu Nielsen nukkaminik unammilersoq, una unamminissaq sukkasuujusussaq qularnanngilaq. Ja. Dommeri aatsaannguaq takusinnaavarsi batsi misissorai. Aap. Batsit qanoq ittuunissaat malittarisassaqarpoq. Kummitaasa akuerisaasussaapput, qisuttaa akuerisaasussaavoq. Kummitaasa issussusai tamarmik akuerisaasussaapput. Uani patsigissaarnissaq pingaarpoq. Suu, taavalu kummitaasa imaat nungullarneri ilanngartorneqannginnissaa pingaaruteqarpoq. Tassani nunarsuaq tamaat nunarsuarmi bordtennissernermi malittarisassat maleqqissaarlugit ingerlasarpugut. Aatsaannguaq taamaammat takuarsi Carl Peter Olsvig dommeriusussap misissorai. Carl Peter imaattorpoq, dommeritut ilinniarnikuuvoq taamaammat tamakkua imaat suliassani ikani pinngitsoorani misissugassani misissorai takuarput. Assut uani pissanganartutut isigivara qaammatit sisamat kingulliit Aqqalu aamma Danmarkimi najugaqarami. Taava Ivi træneqatigisarlugu. Ja. Una malugisinnaavara uanga imaattortoq, Aqqalu patitseriaasii imaat præcisiunerusut. Soorlu Poul Jørgen Petersenimut unammigami takuarput arsaq qanoq ittulluunniit blokereqattaarlugu uterteqattaarai, Pouli saassussinnaveersaarlugu. Taanna taktikkinik iluatsippaa assut Aqqaluup. Tassa blokererisinnaaneq taanna aamma bordtennissimi pingaartorujussuuvoq. Pingaartumik ima saassussinnaavissummik unammisaqarluni. Ja, ja. Tassa tassani immaqa Aqqalu uani ila oqaatigassavaa. Suu. Taakku. Ivi pikkorittarami sunaluunniit kivilaaraanni tassa saassuttaramigit. Arsalluunniit kivittariaqarneq ajorunarami Ivimut. Ja. Ila. Tassa finale ukioq manna angutini ataasiakkaarnermut aallartippoq, qatanngutigiit Aqqalu Ivillu Nielsen. 98-imeersut aallartipput. Takusinnaavara Aqqalu pointinnattoq. Ivik sukkasoorujussuuvoq. Soorlu angajumininngaanniit nikeriarnissamut sukkanerusoq. Ja. Kisianni Aqqalu ilungersorluni unammileraangami pissuttuinnanngortarpoq. Ruth Moona, dommeriartulerpit imaluunniit unammilerpit? Dommeriartulerpunga. Tassa dommerit aamma uanga ilinniarnikuugama. Ja. Tassa, qaaqqusaavoq. Ja, tassa puutigissertartut atorfippassuaqaramik. Tassa qujanaq ilaana. Pulaartorulaarsinnaagakkit. Qujanaq, uangalu qujanaq. Tassa massakkut Aqqalu aallartillualaarusuppoq, syvapallappoq, 1-4-mik, 4-1-imik massakkut aallartitseriassalluni. Aallarteriarnissaa Ivimmi nuuppoq 2-4. Uani takusinnaavara qanoq arsat sukkalluinnaqqissaartigisumik uteqattaartittaraat aamma imminut nalunngeqigamik, tassani takusarparput qanoq qassit tusind tiimit trænerersimagaanni aatsaat tassunga killittoqarsinnaasoq. Nukaat anguaa 4-4. Tassa ukiuni arlalinni Kalaallit Nunaanni pissartaareersoq Aqqalu Iviup angunikuuaa. Taamani arlaleriarlutik finaleqatigiittarput. Ukua qatanngutigiit aamma Savalimmiunut qaammat tulliani unammiartornissamut tigusaareernikuupput, Arctic Open. Arsat sukkagaluit aamma sukkaqataanik aamma utertinneqarsinnaasut uani takusarput. Ivik 6-5-qqooq. Aqqalu iluatsippaa uterteriakkani. Aqqalu teqeqquatigut tutsitsiffigalugu. 6-6 Aqqalumut. Tassa uani ukua qatanngutigiit ilisarnaatigivaat arsat qanorluunniit sukkatigigaluarpata ajornartorsiutigut blokeringikkunikkit assigiinngitsunik immaqaluunniit sakkortunngorlugu akillugu saassullugu. Tassa ammarniariartoq periarfissaq saassullugu tassa ajugaatigisartagaat. Ivik 8-6. Marco Fisker, Nerrivik nummer 5-imut, nummeriartoqquneqarputit. Ivik 10-6-imik siuarpoq. Uunga sæt siulliup pissarsiarinissaanut periarfissanilluni. Tassa sakkortulluinnartumik qaarsornermini anaallugu Nerrivik tupallatsilaaginnarlugu point pissarsiaraa. Klubbeqatigiit imminut unammigaangata ileqquuvoq nammineertillugit unammisinneqartarnerat, arlaannaalluunniit immikkut pineqassanngimmat periarfissaat assigiittariaqarmata nammineertittarpaat tassanilu immaqa unamminissaq ingammik ingerlalluanngikkaanni aaqqeeriarnissaq ajornakusoornerusinnaasarluni tassami unammissaatit kukkunitillu ima qanoq aaqqeriarnissaannik ilkisuit apeqqutaavutit allamik ikiortissaqanngilatit ilinnut ikiussaatit. Sæt aappaanni Aqqalu siuarpoq 2-0-imik. 3-0-imik siuarpoq. Maaseriarluni. Qanoq aallartittussaaq. Una ippassaq eqqaavara Aqqalu saavinik aallartitseriaasia, ataasiinnartut isikkoqarpoq kisianni assigiinngitsunik aallartittarpaa arsaq. Skrue assigiinngitsut atorlugit kisianni aallartitseriarnermi periaasaq taanna nalugaanni ataasiinnaarpasilluni kisianni assigiinngitsunik skrueqarlunilu peqarpoq. Sukkasuusinnaavoq, aaqqiittuusinnaavoq kisianni soorlu una forhåndimut taamaaseriarluni. Soorlulu taamannaannaassuaq aallakaatikkakku kisianni taamaanngilaq. Uani takuarput qanoq sakkortuugaluartulluunniit Iviup akiseriallaqqissusia. Ivimmut 3-5. 3-6 Ivimmut, Aqqaluk arfinileraarluni siuaqqooq. Malunnarpoq baghånditik saassaarniaqattaaraat tassani kukkullattaavaat baghåndiminngartut ukua forhåndiminnut tamarmik sakkortuujugamik soorlu uani takuarput. Qanorluunniit sakkortuugaluit forhåndiminnut aamma tiguseriallaqqissusiat. Kasoorujussuarmik sakkortuumik periartarpoq tassani. 5-7. Ivimmut, Ivik periassaaq. 6-7 Ivimmut. Uani tassa nerriviit arsaq aallarteqattaarnerani illuatungaaneeqattaarlugu imaattorpaa, iluatsittarpaat. Aqqalu siuaqqooq, 8-6 periassaaq. Aqqalu uani periarfissaqarpoq sæt aappaani ajugaasinnaassallugu point marluk pissarsiarisinnaagunni. Ivimmut 7-9. Tassa arsaq qanorluunniit piuminaappasitsigisut Iviup qaqeriallaqqittorujussuuaa, tassa saassutariinnavillu pisarpai. Una angunissaanut periarfissarsivoq taavalu sæt aappaa assigiimmik periarfissaqalerpoq Aqqalup matorianngitsoorpasikkamigit. Ivik qanorluunniit taama kinguaqqalaaraluaraangami eqqissiivilluni misilittagartunut pisarami. Aqqalu suli periarfissaqarpoq sæt aappaanut ajugaanissamut. Ataatsimik pointinnakkunni sæt aappaanut ajugaassaaq. Tassa sætsinik arfineq-marlunut unammisussaapput ukua. Ataasiakkaarnermi finalertut sæt arfineq-marlunut unammisarput. Tassa Aqqalu natermiikkaluarluniluunniit akisinnaasarpaa, taanna siornatigut takusarparput. Ataasiarneq takunikuuarput, orloqqagaluarluniluunniit arsaq utertikkaa. Tassa Aqqalu presserneqaleraangami, tunuarsimaarani suli sukakkaluttuinnartarami. Tassa ilisarnaataa. Tassa uani unamminermi sisamanik sætsinnattoq ajugaassaaq. Aajuku takusinnaavagut aamma nerrivimmi sanianiittumi aamma arnani unammisoqartoq taanna ukioq manna tupaallatsitsisutut arnani taasinnaasarpoq Kaaliinannguaq Lundberg, Avi Rødgaard, Qaqortuminngaanneersoq unammivaa. Vika Aqqalu aallarteqqipput. Tassani Aqqalu pointinnaqqaarpoq. Sukkalluinnartoqqissaartumik tassa utertitsisarnera Aqqalu ilisarnaataavoq, forhåndiminik 1-1 Vivimmut. Vivik 2-1-imik siuarpoq. Aqqalu periassaaq 1-3-mik Aqqalu kinguaqqavoq massakkut. Aqqalup nerrivik qulaatillattaavaa. Tassa taanna sakkutillualaartarpaat forhåndiminik nerrivik tukimut sakkortuumik aallartitsivigalugu. Kisianni imminut sungiusimaqigamik aamma nalunngilaat qanoq periaraangamik sumut arsaq tunnissaa, taamaammat. Taama aallartitserialeraangat Aqqalu malunnarpoq Iviup ilimagikannereertaraa iluatsillugu utertissinnaasarlugu. Imminut nalunngitsorujussuugamik qanoq periaaseqarnermik atorluapallattarpaa, taamani tukimut saassussigaangat akunnattoorteriarlugu forhåndianut, baghåndianut uterteriartaraa takullattaarpara. Tassa aajuna aatsaqqinna eqqaasara. Tukimut utertitaa siumuinnarlugu, tukimut saassussinera taava siumuinnarlugu utertippaa baghåndianut angumersitinngitsooriarlugu. Ivik siuaqqavoq 8-4. Aqqalu periassaaq 4-8. Arsaq taamaattoq Aqqalunnut tunniunneqarpat asiutinik ajorpaat tassa taakkua tamannguat. Angumeriuminaasumik aallartittarpaa. 5-8 Aqqalumut. Aajuna aamma takuarput baghåndianoorlugu Ivik pointinnittoq 9-5 Ivimmut. Ivik 9-6. eqqaallattaareerparput Ivik Danmarkimi Elite Divisionimi uatinngissortoq pitsaanerpaaq unammisarfiani ukioq manna, ukioq kingulleq unammisartunngornikuuvoq. Taamaammat unamminerpaarujussuit unammisarpai. Soqutigigukku Danmarkimi unammisartut pitsaanerat soorlu makkua tusaamaneqartut Michael Masi tamaani unammisartuupput. Taamaammat professionelit træneqatigisarpai aammalu Qallunaat Nunaanni klubbit nunani allaninngaanniit unammisartoqartarput inuussutissarsigalugu unammisartuni. Verdensranglisteniittuni arlalinni Danmarkimi unammiartortoqartarput Danmarkimi klubbimiit akilerneqarlutik unammisartut. Tassa tamakkua akornanni Ivik unammisartuuvoq taamaammat periusai unammeriaasia sukkassusaa oqarluaannaraanni europamiorpalaartumik unammeriaaseq Iviup suli atiartorpaa malunnarpoq taanna assut. Aamma ippassaq eqqaavara nunat avannaamioqatigiit unammisarnerput aallartinnikuuarput Kalaallit Nunaat, Island Savalimmiullu. Arctic Openimi taallugu tassani unammisarpugut, ukiuni marlunni kingullerni Iviup taakkua Islandimiut Savalimmiormiut tamaasa ajugaaffigisarpai. Aamma ukioq januaarimi Ivillu Poul Jørgen Petersenilu Islandimut Reykjavik International Gamesimi ingerlatsisoqarnerani aamma immikkut qaaqqusaapput unammeqataallutik. Tassani aamma Ivik pissartanngorpoq, tassani svensker ajugaaffigaa. Taamaasillutik takusinnaavarput taakkuninnga nunani avannaamioqatigiinni sanilitsinni uatinngissornermi angummattugut. Angutini tassa ajugaaffigisuaannarnikuuvugut, arnani suli inersalaarpugut. Illoqqortoormiuninngaanniit unammiartortut Nuummi ingerlaarnermini Islandimi unnueqqaarsimapput, taakkua oqaluttuuppaannga Islandimi unnuinissartik iluatsillugu Islandimiut landsholdi unammiumasimallugit, taava trænertut peqatigalugit unammiuaarsimapput. Taakkua tassa eqqartorsimavaat Iviup qanoq piginnaaneqartiginera, ineriartupiloortiginera tukigusuutigigaat allaat Reykjavik International Gamesimi nunat arlallit peqataaffigisaanni ajugaasinnaanngorsimalluni, taavalu unammeriaasia aamma tupigisimallugu 2-0 kinguarami taktikkinik mumillugu, qanoq isilluni nammineq taktikkinik mumillugu, unammineq mumillugu ajugaasinnaanera eqqartorsimavaat taanna nuannaralugu tupigusuutigalugu. Taamaattumik nerionartorujussuuvoq ukua oqarluaannaraanni pitsaanersagut massakkut uatiginissami ukiukitsunnguupput, Ivik 1998-ernisaavoq, taamaammat suli ukiorparujussuit qaffakkiartornissaminnik suppiginnaasaminnik periarfissagissaartorujussuupput. Ivik aallartitsivoq. Tassani takusinnaavarput qanoq imminut sungiusimalluaqqissaartiginerat, allanut sungiuminaattartut ukua Aqqalu sanamik tukumukan sakkortuumik akissarneq Iviup ingerlaannarlugu tiguarpai. Ivik 5-2-mik siuaqqavoq, Aqqalu aallartitseriassaaq. Uani Ivik sætsimik marlunnik syvernikuuvoq, qanoq ataatsimik sætsinnikuuvoq. Soorlu Ivik qasukkarsimaalaarnerulluni massakkut unammisoq immaqa siuaqqariarami qasukkaallaqqalaartoq. Aamma unammisatsinni ataaseq eqqaassanngikkaanni imatut annerusumik pressitsinngilaq Ivik. Uani takusinnaavarput qanoq teknikkerilluinnaqqissaartigaluta arsamik utitsitseriallaqqitsiginerat. Una unamminerup unammeriaat atorneqartut uani ilimagisatsitut ipput, aallarteriarlugu ammaallappat saassussinerit, saassussinerit illuatungaani akillugu saassuteqartarnerit. 9-3-mi Ivik siuarpoq. Una Iviup Danmarkimi massakkut Elite Divisionimi unammisartuunera. Soorunami Elite Divisionimi pulaguni naqqaninngaanniit aallartittussaavoq unamminerparparujussuillu. Imminermini pitsaanerit unammisaqattaarlugu ingerlavoq. Isumaqarpunga aamma taanna Ivimik peqqinnartuusoq, unamminerparujussuit ingerlatissallugu taavalu unamminerparujussuarni ajorsaqattaarnissaq ingerlatissallugu tassami ukiuni kingullerni arlaqalersuni Ivik iluamik Kalaallit Nunaanni unammillerneqarsinnaanani ingerlavoq, taavalu unammineq tamaasa ajugaaffigisarlugu ingerlaqqissaguni pisiariaqavippoq, qaffasinnerusumik unammisut akornanni pilluni, unammeriaat allat minnerunngitsumillu ajorsarfigisinnaasanik ajorsarfigisarlugit ilinniarfiginissaa. Taanna ingerlaqqinnissaanut pisariaqarluni peqqinnartuuvoq. Sætti fire sæt matunissaanut Ivik periarfissaqarpoq, 10-8. Ukua arsat sukkasuumik aallartittagaat sukkaannanngillat aamma overskrueqaramik taamaammat nerrivinninngaanniit illuatungaani nerrivimmi tukkaagamik sukkasuumik aallariartarput. Illuatungaani akilluanngikkaanni qulaassuinarsinnaallutik taanna takullattaavarput. Ivik sætsimik pingasoriarluni ajugaavoq uani. Soorluuna unammineq taama ingerlaannarniartoq Aqqalu arlaanni immikkut iliuuseqanngikkuni soorlu nukkaminut angummassinnaanissaminut ajornartorsiussasoq. Uani maluginiassavarsi finaliummat dommerit akileriillutik issiapput. Dommeria taava dommerassistenti. Taava tassani ikioqatigiillu naliliisinnaapput. Uuma Carl-Beth Olsvig dommeriusup nerrivik illuatungaaniittoq kalluarneraa takunngippunga assuutiginnarlugu. Illuatungaanilu Juliusip susoqarnersoq takoqqissaarlugu taava ikioqatigiillu aalajangiissapput. Aamma isiginnaartut eqqarsaatigalugit pointilersuutit illugit atorneqartarput. Illuatungaanut inissisimagaluaraanni imaattorsinnaanngorlugu, takuneqarsinnaanngorlugu. Massakkut Ivik itsuumik siuaqqooq aamma ikani nerriviup ungataani arnani finale ingerlanneqartoq, iluamik takunngilara arlaat ajugaanersoq, nalunaarutigeqqaarmaarput taakkua. Tassa massakkut ukua unamminerit pingaaruteqarnerusut taasartakkagut ingerlapput, ataasiakkaarnermi inersimasuni finalit trinngorniunnerallu. Ivik pingasoraarluni siuaqqooq, sisamaraarpoq massakkut aallartitseriassaaq Ivik. Uani takusinnaavoq arriitsukujunnguat isikkoqaraluarluni aallartitaa skruelorujussuummat, angajuata qulaakkaa. Aqqalu unikkallarnissamut piumasaqarpoq, tassami Ivik siuaruluttuinnassappat arlaannik aaqqiissutigisinnaasaminnik Aqqalu iliuuseqartariaqarpoq massakkut. Pointitigut kinguarsimangaatsiarluni utaqqivallaannginnissaq time outimut pingaaruteqarpoq. Aamma nikisitsinngikkaluarluniluunniit unammeriaatsimik taanna minut atorluaraanni aappaa unittuutallannerinnaani pointinik arlalinnik pissarsioqarsinnaasarpoq immaqa taamaasilluni unammineq muminngikkaluarluniluunniit angummattoqarsinnaalluni. 3-6 Aqqalumut. Kisianni oqareernittut Aqqalu immikkut piaaraq iliuuseqarluni tupaallatsisoqanngippat, nalunanngiviup uani Iviup unammineq aqqakkaa. 7-4 Ivimmut. Uani malunnarpoq Iviup saavit assigiinngitsut aallartillattaallugit misilerarai. Takusiuk una 7-5 tassa point nuluminngaanniit aallartikkaanni point arfinillit, pointinik arfinillit nikittoqareernerisa kingornatigut allartittoqarsinnaavoq, allarteriartortoqarsinnaavoq. Taamaammat aamma taanna Aqqalu atorluarpaa. Tassa tamakkua tamarmik atorluagassanngortarput akiuunnermi. Ilaanni imannak pikkusuffiusumi kiaguttorujussuusinnaasarput, taava maani natermut quasattoortitsisinnaanngortarlu aamma. Tassa nalunanngilaq una Iviup unammineq pissarsiarileraa, soorlu una Aqqalumut inernarsisoq. Kisianni taamaakkaluaq aamma suli akiseriarsinnaaneq takutittarpaa. Soorlu una nukaata misileraaffigilaaraq saaviminik. Angajuata suli utertittartukassaavaa. 7-9 Aqqalumut. Tassa taamaasilluni Ivik imaattorpoq, matchballterpoq. Taamaasilluni ataaseraaruni kingumoorluni nunatsinni maani pissartanngoqqissaaq. Tassa unammineq malunnartumik kusanartumik matoriaraluarpaa arsamik pikkunalaartumik. Taava takoriartigu tullia iluatsissaneraa. Tassa aajuku pointit arfinillit ingerlaqqiupput 6, 12, 18, taava Aqqalu allarteriartoq. Aamma tassani atorluarniarneqarpoq unikaallatseriarsinnaanera. Ukioq mannalu Ivik Nielsen, BAT 98, angajuminut ajugaalluni kingumoorluni nunatsinni pissartanngoqqippoq angutit ataasiakkaarlutik unammersuarneranni. Maanngaanniillu Ivik Nielsen pilluaqquarput tassa ukiut arlalissuit atatiinnarlugu ussartanngorpaat angutaata meeqqani imaattorpai pilluaqquai. Taakkua ilaqutariit Nielsenikkut nerrivimmi arsaarnermi ukiorpassuusiuttut, 98-imi Sisimiuneersut. Uani Iviup taamatut ajugaanera tupaallinnartoq oqaatigineqarsinnaanngilaq, naatsorsuutigereerneqarsinnaallunilu. Apeqqutaaginnarnikuuvoq, Aqqalu qanoq, qassinik, qanoq pointinnatsigaanni satsinnatsigissanersoq. Massakkut unamminerit kingulliit ingerlapput. Ukua unamminerit pingaarnerit marluk finalit piareerput massakkullu trinngorniuttut ingerlanneqarlutik. Massakkullu allamut kameramut nuunnerani iluatsillugu pulaartoraa Carl Peter Olsvig, Nagdlunguaq 48-minngaanneersoq, Ilulissani. Carl Peter, tikilluarit. Qujanaq. Ilissi ukioq manna qanoq ingerlaarpisi unammersuarnermi? Meeqqat eqqarsaatigalugit ilimagisanni ingerlalluarnerupput. Aamma naatsorsuutigigaluarakku meeqqat puljaminni ingerlaqqissasut marluk pingasut. Aap. Taava kisianni assoruut tupaallappunga marluk kisimik ingerlaqqinnginnamik puljaminninngaanniit. Taava marlukkaarneq eqqarsaatigalugu nukappiaqqani semifinalimut angupput, semifinalimi ajorsalaarlutik. Ajorsarlutik taava trinngorniunnermi ajugaallutik. Aap. Tassa imaappoq ukioq manna meeqqanut piareersarluni sungiusaanersi ajunngitsumik iluatsilluarsimavoq. Tassa takussutissaagut tassa piareersarluarnerup kingunerisaani ajunngivissumik angusaqarpoq. Unammiartut allanut naleqqiullugu amerlasoorsuunngikkaluarpusi kisianni taamaattoq unammiartasi medaljanik iluatsitsilluartut oqaatigeqarsinnaappat? Ilumut, suu, taama angusarissaartiginissaa ilimaginngikkaluarakkit. Meeqqat eqqarsaatigalugit tupaallappunga taama ajunngitsigisumik angusaqarmata. Aap. Qujanarmi. Ilissimi Aalborgsinngortut senioruni suli akuusarpusi. Aalborgsinni qanoq ingerlavisi ilissi? Inersimasuni puljani ingerlaqqippugut taava ingerlaqqinnermi tamatta anisitaavugut. Taava kisianni utoqqasaani Jannilu marluulluta semifinalimut anguppugut, tamatta semifinali illuani illuaniilluta. Aap. Tassa semifinalimi ajugaavugut. Finalimi naapilluta Jannilu. Aap. Taava finalimi 3-0-imik uanga ajugaavunga. Aap. Pilluarit. Qujanaq. Tassa ukioq manna pissartanngorniunnerit naammassilerput, aaqqissuussaq ataatsimut isigalugu qanoq ilissi tungissinnaassanersinnaagut? Assorujorujuk holdturneringi taanna, holdturneringi taanna unammissutaajunnaarnera assorujuk piffissami annikinnerujussuarmik atuilersitsivoq. Suu. Taavalu aamma nukippassuarnik Atuisarami holdturneringi, ulloq siulleq holdturneringi unammissutigisarallaratsigu. Unnussuarmut, unnuarujussuarmut ingerlattarnikuuarput naammassinissaata tungaanut. Taanna holdturneringi unammissutigiunnaarnera assoriuk iluarpoq. Suu. Taava aamma unammisartut imaluunniit unamminerit kvalitetiginneri aamma takuneqaleqqapput. Ataasiakkaarneq eqqarsaatigalugu meeqqaninngaanniit inersimasut utoqqasaanni tamarmik kvalitetiginnerujussuarmik unammisuni takussaasoqarpoq. Tassa taanna taama aalajangernerput iluatsissimavarput ukiormanna. Assoriuk iluatsippoq aamma piffissamik annikinnerusumik ingerlatsiffiulerluni. Tassa taamaasilluta ukioq manna nalunaarutigisinnaalerparput unammersuarnermi naammassisoq aana kampi kingulleq ingerlasoq kisianni aallakaatitsinerput tamaat kipissoorput massakkut Carl Peter, qujanaq pulaartoralaarsinnaagatsigit. Uanga qujanaq. Taamaasilluta nerrivimmi arsaartartuninngaanniit ukioq manna periarfissinneqarnerput nuna tamakkerlugu unammersuartitsinermi aallakaatitsinermi periarfissinneqarnerput qujasitigaarput. Taamaasilluta tamaani aallakaatitsinermut naammassivarput, maangali killilluta unilluta.